taking. Many years and many trials. They prove to me they're not the same. Oh, Satan is an evil charmer. He's hungry for a soul to hurt. And without your holy armor, he will eat you for dessert. Light the candle, everything's alright. Light the candle, everything's alright. Oh, Satan is an evil charmer. And he's hungry for a soul to hurt. And without your holy armor, well, he will eat you for dessert. Keep out the devil. Shut the door. Keep the devil in the light. Shut the door. Keep out. Tavi tula mai le ua toe tasi le minute ona tāla le tula lima proclame le whenga loia partua ia le ulu ai ali o Linda Woodruff pēr masani ai whangaso leo tātou proclame te tono lo mriel malo tātou tino nei vanga le piapio le sa lusu lo pori lo o luono te tono le sa muri po lea ole nei masina lona lua ole nei tau sanga maulunga ai pervi inga lo tātou atua patalo pātu au kilani moro tu a oi o tu maule apa ngalon stofi la tol ta tu o na yalom fanau tu a sensina ta lofa lava ma nor folau vi eleri le o ta tu ta pa i lungo pe mangano le e le tau tu pa wa le radio Samoa su lima eva tolu a mota lofa lava man tu pe la tu pa ta tu nga singa sortino so mota nga singa se mota malawa por un patalo patu e mese la tu li fa salanga alofa te atu. Fata alofa ate o lama na ialom whanau. Ta alofa lama. Hane tu lai lima. Ta tu sere proclame la pianga loia le ulua ia lii o Linda Woodruff. E manuia ne fiapi la tau lungo leala. Awal whaungaina te foni ta ora le mole pasia moli. Pau tauta le lei el matala i lungo ala. Ta ora tanga i lama i whailo i lungo le awala. Leise si lungo tu la pono. Malenganga fa lolo e malol fa malosi ta po inga le ne aso tu fitau fao tau mapa fa malenganga maulunga bi inga le tua moli fa malola fa nganga stofi for ne aso ya mana le opo le ola ya wani nganga mo ia malona malo. To
Se ko maria kana po filotiko seminary mai kana po lo tu ai tupu iwa minuto o te ai tu lai lima ia tau mai lole sa pionga loia fatu ia lolu ai le ia bel fata ba le ona fai ma pong pa le po lenga le radio sa mo le atore atino au fanga venga so fiere tua ia ma tu fata lo fatu lo pionga fatu le lo ai li lo pionga loia ia ele o po ma le fo i lo tu tu mo vela ia mes fo ia o le ia Collins ma no falo ia taritonu ia o lo mria lava o lua le lofo le ia ma se lua tau tua mtamela leva yaso poroban patalo patu nei vai ngora piapio le sa o linda ia fatalo fatu lo wa fionga taito e fatalo fatu fo le paia mal malu sa molo fa fonga mai po fe lava o e fa fonga mai ai Fastai le tua vi il tatu tama langi o no la na pule fai so forma le lo fo to tai mai e fo tatu o ma fai e on tatu so tai e mo i lava e tatu le so tai fa le tangata ai fastai le tua nei fo i fa manuianga le radio sa mo o ma fai ai on tatu a fe lo e ma fitu fa i lungo le tio ia fafetai le tama o langi awa o te lau fo ni sia tunu o tato fa longo fo ni me ele o manuia ai mai sia nai tangata matutua ma whanau ia ai fafetai le ne ia panoa ona wa vavi fo le tato taimi fa o le tapo kala me vai esu nei e fietal no ina se mata opo e se le afoi le ta ua i tato me tau lotu o le nei wa o loa wa iai ni se ni fai fe au o mawo lunga lava o tato i to finga ma o leva fo i tau tua mea le ngaluenga le tua o le nei wa foi wa ave iai ia fatonunga ale tax department ale malongi sila o me o tato o me alofa i te tonu o lotu ia le fa mai ni sila ele o mena ele o ta o ni me alofa e te tongi uma lava le taxi me uma i te tonu o tiu te o 5 au te tonu e kale siema ma lotu o le mela na le fital no ai ona ese le afu le tawo ni mata a fai o le o te finau le ai e afu e fa sao ese ia me tau totongi po stipend me alofa e lafo mo fai se au i la tonga luenga ai le tato le culture po tato wanga nu fa sa moa ai se me tupu fo i le faite au po se a fo po se me fo i po se a fo i aso fanau po se me fo i wo fa pe se pai ponga enga ma me fa pe na fai me alofa ma wo fai le me alofa o me alofa lana le la o fina wailo tangata fa mai le tax department New Zealand de ai e ala na ave me alofa na ona o le tofi fai se awol tangata lea ai le ai o fai atu fa mol o macho wanga nu ia tailo e tu lola ai e ilo fa tonu le i me le stel no atu ai fa sa o mai fa mol wa atato u lima fa tasi mania la e a foi e manuia nei me uma ilo wa ula vai lo talu na bola mai i sa moi ile e fa casa lo taiti ele iaini a me fa pe e tongi ni tax fa te awa ai le fa pe la ola tau te sa mo le New Zealand e iaile a New Zealand e tongi ai ia stipend o le ta una o tongi fo ia fa te au e ave le ipu fo le au ia supena ave le tonu ia pe ia masisi awala wa ese fo ia pengo e kale siene ia so a waso na tailo e taita ia sa mo o le tele lava o mena e ave fa te ave ta o le mea lofa pe fo la o le mena wa lai ona se tai ia fai te au mai kalesia ia e fo lo wa tanga te ala o te finau lava ile
tax department e fa mole e tilo e se le tutongi al fai te au Moni nei. e se me fa e fa tawa ina il tato wanga nu fa Samoa e ta fo ila o le mea lo fa le mele na pe ia ai fai atu e ta sila mato upo e fa ngai o le mea lo fa ia al fa le vela fo ila o tato mena ave fai se au fo i Samoa mea lo fa lava a o New Zealand e se le me ta o le stipend o stipend o le totongi le ra o le upu palangi na e ta wai i totongi o fai se au o tongi la fai se au ia o te leilo e nisi e ka le sia a o mena te loe la aso e ao i pu fo i e a mai ia na tula ia o le tato donation na avela o le tupe na avela ia faitau e le failau tusi ia ona avele ia tutonu e na avela ia o steu tusi i le faiteau ai tu salava la pe ave le failau tusi i le faiteau e tau lava na tusi i lalo ia le tupe lai ave awa le tupe na o tusanga o le tutongi po le stipend le faiteau e le ta o se wait i le upu palangi ta o le stipend i le palangi au le mela leo te fai etuai o tato fai se au wa matua ma na masani o yei nisi wa fa le tonu te mine ona le tutongi ona o mea nei mantua tato fa Samoa na o se fai se au wa fo matua fa alo yei ia le kalesia ia fa pe fo ia tato Samoa tangata wa matua ia wa fa mutal ngal wenga wa fa ma vai wa matutua fai lo fa ma vai ia wa tatu Samoa pe fen na sa no na fo e fai me to e kalesia a le fa yeso pe mai a le mele o fa ma vai nga ele fa pe na fa ya le o ni fa fitai fo ele i upu e fai le fai te au la ka apelo ia tato sau ninga ma ma vaenga pai fa Samoa pai pe tu fa inga ia ia tupe ave foi e fa pe le mea lo foi fai au le o la o fa ma vai o malolo pe malolo ia le tato foi la fai au malolo ia taito fa sa o pe o le o teiloa e a mai foi le mea lo fa le fai au malolo ile kalesia moni la me fa pea ia fa mole ona te ole ta te lo tu lava le lo tu palangi ele ai ni me fa pea ai ole o te lo ai o le tato fa Samoa tato bola mai ai i Samoa ele ngata i se te tusi ni te tusi e avatu le kalesia ile fai au la fa malolo ai mai foi le mea lo fale inga o le fai au ia e mai le te tusi moni le tonga oni fai fa lo longa fai fa lo longa o la utala lana na fai le tax department ai fai mai le tax department New Zealand le ai e tawana e tilo o le lo ia o le foi o mea na ala na avatu ona o le tangata la fa ma vai o le fai au au fai atu fa mole e se lava ia mea ia le fa Samoa le o te tautala tuai e se le tax loa le tu si lalo o te malama ai fo i nei tausanga i tolu ono o te painga luenga pa pene ia ala e fina mai o le ala le o le tapol kalame taito fa mole i fa funga mai e kalesia le ngata i fa fenga o tangata fo i o e kalesia mai se lavala to o tofi tofi te tupe po tofi fo i e failau tusi ia po komiti fa vai tono e kalesia fa mole pela va o nei le taimi e te tawana tato lima fatasi fa sa o nei mea awa ale fai mole ma faina tato ia ni tato mea lofa fale anga nugu na tato wola mai ai la le mea la ave ese ai tato ia tato lofa pea ai malesi mea ale fa sauina
ia tailo ia lava se taimi wa tangata le tutongi ala to tax I te lava wa falpui pe bankrupt se fai fe au wa fai fe au matua wa malolo a ia eta uvalea I fo ia ele ngata eta uvalea il na fai fe au ai ta uvalea ai tato le tato wanga nu fasa mo pe atato le tinau e fasa o me o tele o fai atu o sa o au a te fai atu o le iai feseta inga I me fa pene e te tauna fa malmalama e tatou le malo New Zealand e tau fo lai le malo New Zealand malmalama maia e tatou e po le a tonu lava le ala e fai mai ai lato e le ai a mai ni meo ni fa mavaenga po se a fa na o se fai fe au e le ai o le te e ala na au mai on o le fai fe au ale o te fai atu pa mole Elena o le fai fe au na o fai ei nei mea ta ola mai lava o va e fai ia me fa pea I le mato wanga nuu ai le ngata la I tupe nai to sa no mai ai e o fo I me tau mafa ia ma I tonga ma me fa pene o me alo fa umana tato I le tato wanga nuu Mariela moni fisili e tia la le texto le I tonga pe Ala pa na lo fisili le kalia mai pa ma ngai akele lo ori ai a fai la to fina mai e o foi la me ai tu lo la o la e sa foi la na texto o be o pua e mo fai la e fa mo o le fai se au e o le fai se au e a foi e mai foi me e o le a foi e avatu il me alofa ai mai foi me alofa ale inga wai le fa pena le fai fe au la ai ngor fai fe au mor par tua e fai fa tasi e se fa ma va enga ma ia le na la na o fai ai o tele o fai atu o tele o fatu nual fatu o malo o fa lo tele o fatu nual fai ngor tax a New Zealand ai fa mole o matou na o mai ma matou loa ole tula fono mo tangata malava ia fata waina tangata malato cultures for Mariela ole o fai atula o sa mato wa tauna fasa ona tusi lole la lole tula fono sa o New Zealand po le ale meta ole a foi ole me alofa or the gift that can be taxable male gift le tau ona a wale upalang yala to le gift yele me alofa a tato ia eta ulava yele ia ave fo ilava ia tupele fa pe o totongi o fai ia eta ulava fo ole me alofa ai e monila o tala sa mole ai ave fo ila mani me fa mavaenga po monila na o fai au ia ole me alofa ia ole malisi me tele lava lana olo fai atu ai fina mai valeta se mo fai fasa a fai el tanga tele tu wai se mo fai fasa mene ai ale sauna fai e matua ia luma ia matelo fai ke au ole si foi la me te pole ai ia wai that fia le lotu ai a fai nai tatu lotu ai uma o fa pe alo o te ivo te lo tangata isi e kalesia fo via e se alfengo la to lotu si ilima ilua ma ese matato lotu la mosa lotu metisi menta to bola mai ia lotu palangi e fai ia ola ale to yenta to lotu ai mantu o lotu le telefoia na mawai tato whanau e whanau New Zealand e lato sila fio me whasa moa ma me whatawaina ai whatawaina foi le whasa o nei mea I sunga whawhiangainga e awane I ai leo mai e whailinga luenga tu lau lava le hava mal whaalo tatatala sa o lava I mene I tutupu e awane I o mai ma whapea o mea umalava I o tutongi po tupe ia avatu e ta ole stipend ele tutongi tax lana ole lato ngaluenga ole calling awa telena o isi fai te auta te fai atu e mai te ola sunga loia te lo ole
O le calling le masifati fa mole. O le calling fo ilo. Ia tataona tato iloa. Ele o le upu le ta uai. A ia tato malama. Maria lava. A tato ia sila tia fo ia pate au. O le lato tiuse fo i. O le tutongi se tax. I lato tupe ia maua e ta o le stipend po le tutongi wages. Ia o na peso soani la ia whaingo whale mai. Maria lava. Whaingo o wala. Ma mea umalava ia e tau te maua whaatasi le nei e tuno. Wa, tax. So, o le equality on tax e te tau o na whai. A le mele o te tau tala tuai fui. Ia i loa e le malo. E iai lava le tatu wanga nu le ta o le mea lofa. I mea ia pe ona o ta oi wha mawhaenga. Whai te au malo lo. Ia mani me e iai as whanau. Po ni whai poi ponga fo ia ni whanau o le whai au. Ia o le mea lofa e ave e abatu fo ma le mea lofa le whai au. O le isi mea le wha le tono ia me tau whai au ia. O te talanoa tuai. Yeah. Man tua foi o tele o faltua tato fai au ele fai ngā duenga. Mone lama. Awa tele a faltua la to Tuesday o fai o Sunday school. Fai le ia whalapu tonga tinam. Yeah. Ma whalapu poto mai. Whape o le tele ana o le a iei tato e kalesia New Zealand e una e fai me whape na pe o aso ia e sai tō lua whai te au a te. Morning whamau, ia. Ia. A le mela le iei, o whai atu, ok. A whai la e whai o tiutena o le tō lua whai te au i New Zealand e, o le whai ngā o a fwoi o tamaiti, o a o ngā sasa, ia whapea fwoi o na whai ia mea mōtina, ma me whapena, o le vaenga lana, o le ngā luenga le whai te au, awa le tiutena o le whai te au. E te tau fwoi la, a whai e yeise tax, e whai tutongi le tax a le a fwoi whai te au. E te tau na yeise vaenga o le tax, e ave e se mō ngā ruenga i e whai il tina o le whai te au. Awa o le tō lua o le whai te au. Awa o telo palangi e fwole mātou whai te au. O le whaletua o le doctor i whale mai. Ia o lai ae whai ngā ruenga le tine ia. Ai e se ale ngā ruenga le whai te au. A tātou tina. E le whai ngā ruenga no fwoi whai ngā ruenga o la tō o whaletua. O le telela o le ona ele I bo va ve folta por kalam. Elena ni me ofese ai le ia le tax department in New Zealand. A o le fo ofese tai tato. E fa se felan tato solvina ma mo se fo I nei me ia fa sao. Ia awane ia fa ina I tato e kalesia. Ia paula ta ita fautuanga o le tiute fo I o tato e kalesia. Ia tal noa ina nei mata upu. Ia pe o le ana tato o maila ia o lima fatasi. Ai o e tala noa ma le malo New Zealand. O tele fefe o te tala noa I le malo New Zealand ma. Ma le pale mi ai le io o I le afui. I le palota, I fa I ungo tausanga. Ia fa sao nei mea, ona fa sao la I o tusinga. O tu la fono ne ia awa nei tau valea I fua tātou Samoa. Awa le tau valea ia ngalue ia me tutonu o lotu. Ai mai se lava le tātou wanga nu. I uma e foi whapea I o tangata Samoa e le un tangata e wha moe ina. Ona o lato mea ia o le ai whai lau te lua se ma. Wa o ngang wana I spalangi e whai. Ni spalangi e whai ia e pawa o e o mai foi ia le lavolota ita ona sai ia pasaulo ia talo ma lolo ia so ani mai ia pole ala o fa tuanga na o sili ona taua awa o nei o la faina ia tato anga no a faina me te tauna fai ainga mai o a faina fo ia fai fe au ai te tau fo I mai e tiu fai fe au fo I lato ia te tusi umai lalo ia mea awa o le nei ele o fetau I manitu la fono ele o malama New Zealand o le fo I confused pe ele o malama ia tele o tatu tangata elena New Zealand e tukua ia o le pauna o le tate mafofau o le a ese tau I e kalesia ia fai
wa te lo atonu eni en kalesia ele talia ina ni me alofa po ni me fa pena ia ele o yaila ele tato ko te fu ni me fa pena ele tato wanga nu ia po lalo fina ngalo taito a o ta o le mena ele lo tanga a wol tu wa ia na le tax department in New Zealand a wa tu te fo tato o le fa sa o mene ma fa mala ma wili ile le malo New Zealand ia le mea la yona tato fa ia tu ele o mene ele oni income pole stipend o mea ia e maua o pe a fai oni mea lo fa ile fa o ile a fu i se fa ma vaenga mas fai fe auto ina ia fa pe fo i po se a fo se me alo fa i sona so fa na a le fa mai New Zealand ele ai o me umana e ala na au mai tangata le ono o ia o fai fe au e te taula na tax a o le o te tartonu se New Zealand melna a tatou tiu te tauna ta o New Zealand ia le mea lai ona o fai atu ese ai mana ia le tatou lima fatasi ma tau fai nei mea ia awale le lei ma le faalu lumo tatou e kalesia ia malo faafetaitele lava o lita bantago fiel po kalame ua taritonu ele o por silfia po ia le pengarong pa ia tu lo po ia ngana po i paloalo ia le wa sa no tolonga umalama o le tele o tato pe o le pe ia la ko tax e pa wale mele to e ne selmano ia wa po lai fi na wa tato o le mea lofa a la tala New Zealand fa mai so se mea in moro sa ia mea o tupe e kawanga tax o se me in moro ai le wo ia tupe e tax ia so se mea nga ne pi na wa e fa te tele lava o na te pi na mo le rice for le ma na ia tu pan se le foi tu lo foi fa pung mai foi la pung ngong pa ia ne tu ia o la po o lamba po la to si fi tu ngo uma ia mai se le tani tu e foi le tau foi mai po New Zealand la to le tax department ia mtulanga o lo tuli mtanga mai lamba e la to foi ia tulanga o le mea si le fielo New Zealand me o involo ai me tau tupi e anga ilo ia fe mai e kaunga tax lea vai lea te male pe ona e sau no ai foi ai matango fiele mingo program e to e fanu mai ia tanto uma ia me so tanto uma foi ia tulanga o lo ia me so la fengolong pa ia le tua moni e fai pa no longa in bonza me tau tupe e wo fiu tanto e fai to tanto me ano pa le se me la pe o le me ano pa a mai a batu pe ona e sau noa o le foi fa lo atu ia le e kalesia ia ele vai po no foi ai ngana lua la to pe o foi fa ma vanga mo la to ma to fa le nga yo tu langa na ia na o mana ia le wa mai foi to fa mai ia ta to ma ta lai pe ma ta to ba ai pe sa to te fi na wa ia le rights foi le ele pa pe la ta to no fai pe ona e fa ma no si mai ia va to fa ma no ma fa tai fo ma ta la ia me foi lo tu la mai lulu e li fa malo fa tai mane ta po nei fiapi ya mai se le po na fa ponga mo e po e pen po sa mo so se atunu le la mai fi ngau me in ball sai me ka tupe ya ta to le mata la uma awani ya fa ina ta to i lungo tu la fono o mele o le tuli mai mata ngo fi au ne i a fa ina ta to ya ta to samba bandi ai lungo laina mata to fi nau lungo laina longo le ya la se me por tatou ia batul pa maloma pa tai do wa ali pa tai le pale mai po ne fiafi te le lava tu ngi o ia ia tu langa ne fiafi pontang ia fa ba no lo tami o lo manatu makoni se le tatou tunu ia le fa no mai lo tami ne fiafi fa ne le lua au nanga fo le malo le tunu tau tu mo te belai le va yaso ia mo lo malosi a tu pelo tu mai le tua ia mo lo tum talo le mapo fo le ia me se anga ma po ele li tatou te au ona fai moro no bi inga mori atu so fo mori malo tatou tunu le penga no pa ia le tua lava na yalom fa na nava yaso tau tua le radio samo la tatou ta pai i lungo pe ngal e tai mi lava le nei le tu lai lima ia pe atu sai pe ngalo lo tatou tua ia mat so no mori tatou ma mai mananga fa lo do wa ele Faftai lo wa fionga taito lo so ani mai foi e ma te le lava le so ani ta por kalame i la sa no anga foi ai faftai le tua wata tu mawa lava
ia tūlanga I nei whamanuanga I tū mai ai tatou tu le li tatou fa moi le nei mta upu le o se mta upu faingo fie ai awa te te popole ai e mafai o mea uma e mafai le sosoani il tatou te mai o langi ia le vai e sone ia alofa le li e pui uma i tatou lon toto paia po fia lava tatou ia sunga fa fia ngainga faltua mainga fa pea foi ia tatou le toi la wo fionga taito I fa pea foi la wo ai ono tatou le toi ia masima wo foi ainga ma tatou tunu ato in New Zealand ia fa pea foi Samoa ia tatou toi feilo ai talo le li ia foi mai pel tatou malosi ia tatou toi feilo ai vai spo al terminei ia fa soi foi na loftelea tu lava taito ia fa per pa ia malo Samoa ia fa soi foi na ai lava lo ai fa soi foi ia lo fatu ia fa soi foi ia Fianga loia fartua ia lolo ia li o Linda Woodruff te on paponga matango fio por clamelo pa solo e mai se lava ia tanto via alo tu la pono tanto sa mandiai e le se me fainai so pongo nei por clame ila sa mo pe tanto dia lo sul 5 minute o Natale o le tu la e ono tale ono tanto sa ninga lotu ia te tonu lo manuian mano tanto tu no fa mo le lava pasta so alo tanga lo pe faina e wala uma le numera olo fitu toru o whao no fitu o no lua. Pasta sa alo tanga loa, wha mole mole pempana wala uma le olo fitu toru o whao o no fitu o no lua, manangang wha alo, wha tai.
Pero minute o na tano le tulai ono, fe lava le nea na leo maala maa, pilingano lo tātou tua, pe a tāne tulai ono, tāne ono pasta e te wati tausanga, mai le Assembly of God, i papa toi toi, tai tai o tātou saulinga i le nea fiafi pe a tāne tulai ono, e toi pata alofa atu, maulungo o tātou, tunu e maise o le nā ua mapu mai maota malawa, Pama Lord, pama losi tāpo inga e le pengo fie, ono aso te ngā lue ai, ia o le asa, ia pengo fie na whai lau whai unga, se i o walu le asa le o mua, pe a lau fie, o sau po le vai, ai wala au le li e le pitalau mai le li ia, taito se e wakakura manguia le asa lea, io e le wa pena, ke mala au kulo tani le li, lona wha maoni, malona anofa, Matur pa maloma pa tai malo le tulu pa malosi ta po inga mapu fie moto malawa ave la tolo pese ave tau langa vi inga le aso a mese la fenga ronga pa ia ne tua sa pe ngai malau ngai no le upo le ola sulu yo tato vai o le mam lamba yo tato wala pa malo pa tai pa tala watu ya kopo ala ese mala inga manole mapta mai a Miss Rachel Sifa my point England manole mai Ne vai ngana fiafio la sa ya masole so ya tama e asiata pa ten lama tama e asiata tai mo fam lianga me sol map to mai ya lo fantu pe for ya se lino se osi ya mal no falo ya mai lato uma lava o maputa mai lungo le apia for linga malungo le YouTube channel mai al tato bi inga leo on tato se atu le tato finga no tu pe atali tu lai ono Lama e
Tupulanga o Ekalesia se tula mai si whangamane o Ekalesia Katoliko mai le pianga sa fotu le motele sa la whai. Ina o tula mai le tātou taimi tasi le berute o na tāle o le tula e ono sa mora tunu pene se mai alau pāponga i le tātou tāpua inga taitai o sauninga pāsta e te wati tausanga se mai alau pāponga sa mo. Fatalofa ma o falofa ma fafila yatu i sio tatou atu no pele sa moa i ne fiafi i le nofua au na le atua fafia ngainga o falitua so se fata faitaulanga na mawhai o na alanga ina ai le manu malo ma le leo tatou li i faola Yesu fafila yatu ne fiafi i au na tofia le atua lo ngafa ia wale tausia ina o Ekalesia ia male fafanga ina fo yo lafu ma moi me ai fa le nganga e wala le upu le atua le ngata fo ilea ia fa filo yatu ile sio tato atu no pele o Samoa so se fata fai taulanga le ngata fo ilea o tu e fio le neila lo langi o mfaiona ma ua mai ai le tato fai nga lotu ile ne fiafi ma le unanga le tato le tio Samoa ile ne fiafi fa talo fo i la usunga taito le lo tu mai le foi ia awa le tautuaina o sio tatou atu nuu i le tu whaaleanganga i au whaaleanganga o le nei aso ia ua ase manuia o Samoa ia le ngata foi lea o e o mawhaiona tatou whaalongolongo ma tatou mafuta whaatasi ia i le au onanga le tatou le tio o Samoa le whangaloina le whaatalofa nei o tatou mātua mātutua fia lava se meo o maua mai ai ia tatou fai ngā lotu le nea fiafi ia whawhira ia tuia i le suafa malu le suafa silisili o le tatou li ima le tatou whaola Yesu Keriso ia lea e ou le ola ia fo le e ou le malosi o ia fo lea e mawhai o na fesoso ani mai lo tatou vai ia o tatou iai i le au unanga i le nei fo i vai taimi ma le nei fo i soi fuanga o lo tatou iai wa e moni lava ma wha maoni ia iai lava whaingatā i le savalinga, ia iai fo i whawhita uli o lo tātou sava vali ai Samoa, ai tātou te whawhitai i le suafa o Yesu lea e whaatalofa toa i nea fiafi, o ia ma whai na ia suia, mea whaingatā e a vea ma mea whaingofie. O ia fo i o lea tua e ma whai ana fisosoni atu i le nea fiafi i so se vaenga o lo e mana o mia aila na fisosoani. Whaatalofa, ma whaafira i atu i le suafa silisili o le tātou lii ma le tātou whaola o Yesu Keriso i le nea fiafi. Samoa lo watu no upele i le nea fiafi. O maia se tātou tāpua i whaatasi i le atua i le nea fiafi. tātou te talo. Tuma watu le vi inga ia te oe le atua tamā o le alo ma le anganga pa ia,
O mātou poto i le nea fiafi, mātou te moli mawina, lo le lei, ma lo wha maoni. O mātou iai le nea fiafi, o nau o e lava e ou le mafua anga o mea uma. Wa e mafua mai a te oe, e toi fo i a te oe mea uma. Whaftai nei avanoa, mātou te talosanga ina o le mana o loa nganga pa ia, i le nea fiafi se e fesosoani, ma se e anga le lei si o mātou atu nuu o Samo. Talo tai tolo ina i mātou o langa o loa nganga o le fesosoani sili o mātou tangata. Au fo inanga lue mai loa nganga pa ia, mātou te langona le mawhanawhana, mātou te langona fo i lo le lei o mātou tangata tai tōtasi. Talo lava le atua, whea lava se vaenga, o maua mai ai, si o mātou atu nuu pele o Samoa, le whainga alotu le ne fiafi ma le mātou tapua inga, talo lava ngā lue atu loa nganga pa ia e te fesosoani, e le ngata o i la toua i mātou uma, na ia mātou langona ina pea oe. Mātou tatonu, mātou te leo o whawina se ainga, mātou te leo o whawina se nuu, o se kalesia, a lo o mātou whawina lou mālo, peon e whaatonu ina ai i mātou. Talo le atua i le nea fiafi fisosoani, mai alo ngang pa ia, whamanuia i sio mātou atu nuu i le nea fiafi, i atu mawatu i atu oi lo vi inga, o lava suafa Yesu. Amene. Amen. Vi inga ua saunia i le nea fiafi. Maia se i tātou whaalongolongo i le whaitawina o le awhionga pa ia alo tātou o li i whaola. Whaiona maua se tātou tusi whaitau i le nea fiafi, ma i le tusi whaitau o le momua le kolonito lon tā upo sifurma le 5, ia olona whai upo 5 suma le 7, ma le 5 sifurma le 8, fia whaitawina i le nea fiafi au alau whaafofonga Samoa. Whapea olona whaitawina, ai whaftai le atua, o le na te fua ina mai le manu malo i a te tātou, talu lo tātou a lii o Yesu Keriso. O le nei, o uso pele, ia o tautu mau ma le whanga e tia. Ia alu lo o tau wha amalosi le galuenga le alii ma le le au noa. Ina ua tau iloa, e lee se mea wha le au ngā, lo o tau tauti ngā i le alisi. Vi inga ua saunia i le nea fiafi.
launga i le suafa o le atua le tamā, o le atua le alo, o le atua fo'i i le angang paia. Pia maua ia i manatu natunga o le neia fiafi, ia awa lava se fi au moli moli mo oe sa moa i le neia fiafi. Toi fia au maia le tusi na faitawina i le neia fiafi, o i o le amua mai ai se vaenga mawhai ai o na maua se manatu tātou te whaalongolongo whaatasi ai le nea fiafi. Wau fia lava se vaenga o le nei lalolangi o lo mawhai o na tātou mafuta ai le nei po. Po to tonu maota o lawa, po to tonu fo o lau ta vale, po to tonu fale whainga luenga, ia e ato tonu fale pui pui, ia po tonu fo o fale mai o le nea fiafi. E mawhaia na fisosoani atu le vaenga o le upu le atua nea fiafi. Ia mo i tātou uma i le nei po sa moa lo watu no pele. Fia toi fia faitawina, fasi faitauna faitawina i le nea fiafi. E whapea lo na faitawina. Ai whaftai i le atua, o le nate fua ina mai le manu malo ia te i tātou talu lo tātou wa lii o Yesu Keriso. O le nei, o uso pele, ia o tautu mau, ma le le whanga e tia. Ia lualulo o tau wha amalolosi le ngaluenga le alii, ma le au noa, ina o tau i loa, e leo se mea wha le au ngā lo tau tauti ngā i le atua. O le mata upo le afiafil nei Samoa, ta ua i o le vaenga le o le upu le atua i fia wha mawhaina, le wha malosi. O le mata upu le fiafi nei o le wha malosi. Ma ua lava i le nea fiafi le wha soa fo i le nea fiafi ia. Ma le o lo tu mai le foi o le nei po. Le vaenga o le whasi whaitau lea tātou whaitauina i le nei po. O e le wha lea o ngā ina lo tauti ngā i le atua. E mawhaino whape atu. E lusi lau o unanga o le lalolangi le nei. Ai le aise vaenga o lau o unanga i le atua e lusi. O le whamanatu o le upu o le atua na tātou whaitawina le pole nei. Whamalosi. E tāua lo whamalosi. Aise ai tāua ai lo whamalosi. O le upu whamalosi. E faulinga e ave i se tamoenga. E faulinga e ave i se ngaluenga. E faulinga e ave i se tangata o lo faise au nanga. E faulinga fo i o se upu e mawhaiona e vea i se tangata e te alofa iai. O se tangata e te uo iai e pele ia te oe. E mawhaiona e ngangana atu ai whamalosi. Whamalosi. Ai faulinga e whainga tāna e ngangana ai i se e whai maufili. I se o e le fia i ai se a. Leanga i le mawhaiona e ngangana i le upu lea wha malosi. Leanga fo i e te le fia i ai. Ai mawhaiona e ngangana i le upu lea wha malosi. I le tangata e te alofa i ai. Ai se a. Leanga e mawhana pe lua mawhtanga. Ai mawhaiona ave whapea i se tangata lo po o se mafutanga lo o whai se tamoenga ma se unanga. Ma whai leo na whapea i whamalosi. Whamalosi. Mo se fesili, whapea lo na tātou te mawhauwhau e neipo. Ai se ae tau aile whamalosi. Ai se ae tau aile whamalosi. A o le atua le tātou te au auna iai. E le whaapea mea le atua. O le atua. E tu tusa tangata uma i le sila fanga le atua. Pe te malosi, pe te vai, pe te le au mea, pe le ai fo ise mea i lo lima po lo mota, po lo lawa. E tu tusa uma tangata uma i le atua. Pe iana tau whai atu se whaamtalanga. Tātou te le o whauina se ainga. Tātou te le o whauina se ekalesia. Tātou te le o whauina se nu. Tātou te whauina
le malo le atua. Mana ia vaenga o le whaitau na tātou whaitau ina. Man tua tusi lea. O lo tusi ai le apostolo Paulo. Le apostolo Paulo. O le tusi e wha malosi le apostolo Paulo i le kalesia i Korinito. Mana ia o vaenga o le whai upu lea. O le whai upu e 5 ma le 5 ma le valu. Ua lui alo ta loto i le ne fiafi i le whai upu le 5 ma le valu. Langa e tolu vaenga ngai sau le whai upu e 5 ma le valu. Pe a tātou whai tau manino i ai. A whai fwoi e whafonga mai o whea se whata whai tau langa o lo e ngā lue ai. Pe ti a kono, pe te a o a o. Po le a lava se vaenga o le unanga o lo e ngā lue ai le, ngā luenga le atua. Ia e iloa ma tātou mauti noa. O le fina ngalo ai o le atua, ia te tātou. Ia tātou wha malolosi. Ai se a tau ai le wha malolosi. O le mea mua. E tāu o le tātou wha malolosi. Ona o le atua na te tauia lo tauti ngā. O le tusi le apostolo i le kalesia i Korinito. O lo toi wha manatu le apostolo nisi o vaenga i le unanga i le atua. Ma nisi o le tamu enga, ma le tau fitulinga i le atua. Ma le tua le tusi muli muli tusi le apostolo Paulo na tusi lo natali i wha le nganga o Timoteo. Ma na tua le tusi a Timoteo le apostolo. La e lui ai le apostolo. Ma toi wha manatu i lo natali o Timoteo. Timoteo. E le tauia e tangata lau o unanga. Aia e lo ma tātou mauti noa. E tau e le atua tātou. Au fo te ngā lua i se taui. Ai se a. Langolo tauti ngā e tauia e le atua. Fai maile me mua. Ai se a e tau ai. Lo wha malosi. Fai maile le me mua. Le vaenga mua. Le wha malosi le fiafi nei. Sa mua. Ona o le atua na te tauia. Lo tauti ngā. Pe fōringa mai o se whato lunga le atua. O le upu wha malosi. Sa mua o le whato nunga le atua mo i tātou. E atangia mai ai i. E whaanoa noa le atua i le tangata whaavai. E whaanoa noa le atua i le tangata e tumu i le loto whaavai. Langa o leo whai mai le atua. O le whato nunga le atua. Wha malosi. Ai sea, tātou te iloa i le upo l'apostolo Paulo le whai upo e 5 ma le valu. Whai mai, o le nei, o uso pele, ia o tautu mau ma lefanga e tia, ia alu lo o tau wha malolosi ni ngā luenga le atua ma le leo noa, ina o tau iloa i leo se mea wha lea ngā lo tau tauti ngā. So se tangata e tauti ngā i le atua, e le wha lea ngā ina lo na tauti ngā. Samoa i le nei a fiafi. Ana ini stemi to tonu le unanga fa le nganga so se fata fai taulanga ele fa pito le fa mtalanga le e o le alava le fata fai taulanga lo tato ngalu due ai o lo tato fa wina le malo le atua o lo tato o auna i le atua e to atasi ai au ne ngalo ele ai se tangata e kami lumo le atua so se tangata e ola ti nga matau ti ngai inana o unanga i le atua Usoi, Kerusiano, Samoa i le neipo. Fai mai le tala, fai mai tatou manatu mua. Vaenga mua le tatou fai tau ma le wha malosi ma le launga neipo. Ona o le atua na te tauia lo tautinga. Wa iloa e tau e le atua lo tautinga. Kala lenga fai la apostolo i le kalesia i Korinito. Kako iloa, so kako unganga Korinito, so se me ke faia. E tau e le atua. Aie se vaenga tā ua lea ai, ke roe. Anga e lua ko inga ki ngā. O lo ki ngā i le mea moni. O lo ki ngā i le ami o tonu. Mar ki ngā longa lua. O lo ki ngā unga o le anga sala. Aua la, langa o ki ngā le anga sala e le ese, e le kaui. Kaui ko asama i le li. Aya kako ki ngā unga le ami o tonu. Kako ke la ngunga inga le mawhana o le li. O fea se vaenga o yeila ua unanga. Le alava se fata ulanga o e ngā lue ai. Ngā lue puno wai. Ngā lue ma ia e loa e tau e le atua lo tauti ngā. Ngā o le atua e malama lama o tātou loto. Ngā o le atua e sila i lo loto. Ngā o le atua foi na te whaia ne mea e mana o iai o tātou loto. Ona o le atua le tātou te au au na iai. Na te tau ia lo tauti ngā. Samoa.
le a fe e fa fonga mai ne fiafi o le a lava se me o ti ngai lau au nanga ile tua o le good news le mo e tau ele tua lo tau tinga ina pea tinga ina umilanga le tala tu spa ia fa mai o te fa mai kala la kuspa ia me kala apostolo te o ono yu fa tinga se ia tino mai ke riso se longa la tino mai ke riso ia fa ko a ke a fo lo ki nga mo oi mai tato awange ngalo ya toi langa le vaenga lava mulu le fai upu le lima suma le valu le mai le vaenga mo le tato la ungo le nefiafi vai le sila le lasifai a lainga lava le fai upu le fai mai ina uo toiloa e le o se mea fa le ngalo to tau ti ngai le li o le fe au fo le fiafi ni Samoa ia e iloa ia tato iloa e le o se mea fa le ngalo tato tau ti ngai le na iskemi ke au aunga e faikio au aunga e ika au aunga e musu au aunga e ngofo aisea langa foi ke lo mala malama ile atua le te au auna iai a mala malama ile atua le tato te au auna iai Samoa o lo kau ki ngarenga ile atua malona fina ngalo ma se vaenga lo e ngalu e ai awa le vi ingo le atua awa le leio ngalu nga le atua awa ne ingalo ya te tato e tau ye le atua lo tato tau tinga e leo se me fa le nga lo tato tau tinga ile atua malon fina ngalo vaenga e lua ai se ata wai lo fa ma lo si le atua vaenga e lua ona wa ya te o le atua mana ia yo upule nga fa ele tangata o le atua ai sila ia le vaenga le tala yopu nam ta mo mualo fai upueva mana ia le fai tau tu pe tu spa ia le fas fai tau le fai upueva le yopu ta mo fa pe lo fai tau ina ona tali mai ai le o satani ia yova o fa pe mai o mata ufua e yopu ile atua ai lo o kanga ka o ia ile atua e ke lo mata u ile atua e ke lo e ava ile atua e ke iloa le atua le ke au langa so stangata ye le atua pe o le vaenga e lua lea ole tusi le ale fai upe lima sumal valu le le vaenga fa pea ole nei o uso pele ia o totu mau malele fanga e tia o I ka ko ke lo ai o le le fe au la mo moli mai ua yate oe le atua Samoa e lo se mete to e fefe ai nga iske mi fa fefe mai le li lo langi lo unanga e vo iske mi kongolo wa inga I por kalami o ka ko wa inga e me e fa ngofie ai fa nga kai le li o lo langi e me o mai o ka ko wa inga ai e loa o oil tangata na ia le atua po ferme e ui mai ki Apollo I ko kongolo wa inga o ferme ka mfa ki Apollo e fa ofi mai so nga vangoa aua ne ingalo Samoa o oe o le Samoa e wha vai le atua. O tātou o Samoa e wha vai le atua. Whai mai le vahenga e lua, ua ia te I tātou le atua. O nā ua ia te oe le atua. Ai se hata ua ilo wha malosi. Samoa. O nā ua ia te oe le atua. O lea ua ia te au le atua. Iske mea e fefe loa. Lo inga ilo ia te oe le atua. Iske mea ke fefe ai. Fai loa ko e ki oi. E ka ua ko fo e ki oi. E lo ia te oe le atua. Lango le atua le tato te au na ia. O lo se e leo se atua e fefe. E leo se atua e ngake a maiangi mea kako ke fefe. O le atua le kako ke au. O le atua e matautia. O le atua e le lei. O le atua e wha mauni. Ai loa la ngai ke wha fonga mai. Ngai ke fefe. O le ase meo e fefe ai. Ia e tā ua le iai o le atua ia te oe. Wa ai le atua te tele como foi o ainga o iskemi e fai lau fai unga o le o lo fefi iskemi e fai lau fai unga lo se menga mai le atua iskemi e fai lau fai unga lo fa kangaka e kemi fai ai o filinga o lo fa tangata ai ngalo ia ke oi ngai ia ke oi le atua fai le mengo fai aku le atua ia to e fai o kangaka o ia le atua ele fefi ele ese me lafi ele se me alo ai fai fo e fa fonga mai o I tonu e fale mai ne fiasi po tonu foi lo ainga o e ta oto I lungo lo moenga o e mai fa fonga mai tatou Samoa le upo le atua o ngā ua ia te oe le atua le hale si me ke popole ai
o launga luenga mo fai, a e ta oto ilo muenga. O nau e ate oe le atua. Tau tino iai le atua, lewa wa utalia oe, lewa wa iai oe ate au. Whaafetai lau wha malolonga. Ewa ese ia le fefe. Leanga le fefe, na te whaapopoleina oe. O le fefe foi, na te whaapopoleina lau whai unga ma lau whitwhiringa. O le fefe foi, na te whaalea o ngā ina mea le lei e a vatu e le atua i ate oe. Vaenga tolu. Ai se ae tau ai lo wha malosi. O le vaenga tolu, ona e te malama lama i ngā luenga le lei. Te malama lama i ngā luenga le lei. Le si vaenga o le fasifai tau lea. Lima suma le valu. I alu walu lo o tau wha malosi ni ngā luenga a le alii male le au noa. Ai manga e foi le upu a le. Le tusiane e mia lon ta upu e lua lon fai upu e suma le valu. E mana ia i le vaenga le langa o la e tala noa mai ele fion pa ia le atua ia te tātou. Mana e le whaafonga mai pea so whaamtala i nātu le vaenga lea. Ne mia lon ta upu e lua lon fai upu e suma le valu e whaapea. I nātu la ia, i nā tātou whaia ia, o nā tātou whaamalolosi ai lea, i le nei ngā luenga le lei. Ea, o i se ngā luenga le lei ua e kango poloka, e fo se me le lei ke iloa, le lei ai le ngā luenga le alii, e le lei ai lo ainga, e le lei Samoa, ai ua e le whaia. O le whaamalosi moe, whaamalosi, ai se a, angol ka ngaka e whaamalosi, e malama lama i ngā luenga le leisi. O isi keimi ua kako vaisea ngā luenga le lei, o isi keimi ua kako whaangalo inga ngā luenga le lei, ai Samoa i le nefi afi, ia sauni whaisea ngā luenga le lei, o le ase me le lei, kango e fai. Fai le me le lei, lango le mea ngai fia ai le atua. O le al me le lei, wha malosi leisi o uso. Wha malosi leisi o tama, o louto fine, o louti nā, o lou ainga. Ai sea, ngā luenga le lei nā. Langa whai, mai fwoi tala tuspa ia, o le ilo me le lei, ai le whaia. O ingo langa sala. Ai eisi me le lei ke kako ke lo Samoa e mangui, ai sko kako ngo Samoa. Fai. Ai e fwoi se me lei ke lo e mangui, ai lo ainga. Fai. Au e te fefe. A fai fai ese mele lei ke loe mangu ia ile kalesia. Fai. Aisea. Leanga o le fina ngalo ngā o le atua. Bei ona fai mai aile tusia ne mia lom ta upo e lua fai suma valu. Ona la tou wha amalo losi ailea. I le nei ngā luenga le lei. Samoa lo watunu pele ne ne fiafi. Wha amalosi. E tā ua lo wha amalosi. E tā ua lo wha amalosi. E tā ua lo tātou whaamalosi. Aisea, leanga o le atua na te tauia lo tauti ngā. Leanga aisea, o le atua nā ua ia te oe. Aisea, ona o ia o le atua e malama lama ia te oe. O ia fo'i o le atua, e mawhaina fisosoani ia te oe. O le nei, o uso pele, Samoa, o e u mawhaina whaafonga mai le nefi afi. Lo u ainga pele, se o watunu pele o Samoa, o le tala le lei mo o le nefi afi. A whai o fia tausanga o e tinga aina. A whai o fia fo ini tausanga o e maftia. I lau tapenanga, ma lau unanga i le atua, e le o se mea wha le au ngā lo tauti ngā. A whai o fia tausanga o e tinga ainga i lo ainga. Wa nisi nei o vaenga te tinga ainga. Wai le misi ale mele o ki ngā inga i me whai o le ainga. Au e ke ki ngā inga i me whai o le ainga. Aisea, le anga ilo se mea wha le au ngā lo tauti ngā. A whai e misi le kau iaki aki oi. Lo pe kau ia e le atua i lau whangau. A whai fo e misi lau whangau. O lai anga i mai whanau o tātou whanau. O i ngā ia ngā i mai ai le atua ia te i tātou. Samoa le atunu pele, anga le lei le atua. I lau whaafofonga i le nea fiafi. Ai ale neiva yaso a matadia. Whamalosi. Whamalosi. Aisea. Leanga o le atua na te tauia lo tātou tauti ngā. Samoa le atunu pele, anga le atu le atua. So ne atu le atua. I lou fina ngalo. Mo tātou loto. Ia maua se ava noa le whiaua le atua. Ia ua le tātou sava linga i le neiva yaso. Ma le tātou sava linga fo ni nei tausanga. Ia fisosoani le anganga pa i o le atua. Ia te i tātou taito tasi. Manu ia tele si o tātou atunu Samoa i le neia fiafi, i le alofa, ma le anga le lei o le atua i le neipo.
vi inga o le atua ua tapenaina i le nea fiafi. It's
tātou te talo. Iova le atua le nea fiafi mātou whaftai tele. Whaftai lau upu mātou whalongolongo ai le nea fiafi. Whaftai foi ona o se avanoa maua fua. Se avanoa foi e maua sio mātou atu nuu. Mātou te whai tapua inga whaatasi le nea fiafi. O nisi ua le mawhai ona maua se avanoa. E ulu fale ai o fale tapua ai. E tapua i atu i ate oi. Ai mātou te whaftai. Ono nei avanoa mātou maua whaatasi. Mātou te tapua i atu ai i ate oi. Le atua tamā le alo ma le angangpa ia. Whaftai ono le au nanga le tio Samoa. Ma whai ai ona o ai lau whi au. Ma o ai se upu whaamalo si au ma whaamawhana whana i whina ngalo ma loto se o mātou atu nuu ma i mātou uma. Ma i ai lava le talitonunga e i lava whawhita uli savalia mau i ai fo i le savalinga a se o mātou atu nuu. Ai mātou whaftai atu ono nei avanoa. Avanoa e te tāpena ina ma i saunia ina ia mawhai ona mātou whi soai i lau upu e moli mai ai se whaamalo si au mo i mātou. Tu mawatu i atu ole vi inga whaftai lau upu, whaftai lo fisoso ani mai, whaftai tele anganga paia. Mātou te talo ni nea fiafi, nea tua, whaftai lo wanga le lei, whaftai lau whaasoa mai a te mātou. Ia maua lunga pea so vi inga le atua tamā le alo ma le anganga paisa. Ia whaia lava lo fina ngalo e aua ne i whaia o mātou loto. Whaftai na ngalue mai o lo ngang paia, whaftai fo i le taulanga na e saunia mo le lalo langi a toa. Mātou te langona ai lo le lei, mātou te langona ai lo mawhanawhana, ai a le whaavai o sio mātou atu nuu o Samoa, e whaavai i a te oe so o se Samoa, e whaavai i a te oe le atua o mātou tangata. Talo le atua le mātou tamā, whamangalo le aunanga, whamangalo sio mātou atu nuu. Fia lava se vaenga o le neke lope o iai ma maua mai ai, le whainga loto ma le tapua inga i le nea fiafi, e a le ala leo le tio Samoa. Ta talo lava i a o atu lau fe au le nea fiafi. Ai e whamangalo mātou tangata, wha le tonu, wai e temi, mātou te wha le tonu ai, au e sila. Mangalo i mātou, le mātou wā maisi uso a tangata. Mangalo i mātou ma mātou wā maisi au auna o e o lo launga ina lo fina ngalo wa e temi. Tonu o tangata i ona manatu ai le loa o mātou o lau whanau le atua le mātou tama. Ta talo le nei fiafi. Mangalo so mātou atu nuu mai mātou uma. I le mana o lo toto e so e temi mātou te tau tatala la fuai upu i lunga o penga ta whailangi. Ma natu lava o e whaafufonga e le tonu i lau whaafufonga o mātou leo i nisi o taimi. Ai mātou te whaamaulalo e le tafu e lo sa tauro ke riso Yesu ma liu lava i luafe tausanga taluai. Ia ma ngalo ai o mātou tangata pala ma le elea. Talo whamanuia le atua ni nea fiafi, whamanuia i so mātou atunu o Samoa. Whamanuia ia u auna, whawhengainga o whaltua, whata whaitaulanga, ka le sia taitasi, ia iailo wanga le lei mau whamunianga mo i latou. Ai a le neiva yaso le savalinga so mātou atunu o Samoa. Whe au mangaluenga, anga le lei mai whamanuia mo i latou. Nai mātou whanau ia o onga, ne neiva yaso, taita ina lo latou soifua, ma malutia i la tau mai mātou uma i le mana ma le siri ese o lo alofa tu noa Yesu le lii o le ola. Talo le atua le mātou tamā mana tua i le nea fiafi le o mātou tamā mātutua matina mātutua. O e o mawhai o na vea ne nei Paul Kalame ma le ala leo le tio Samoa o se awala lātou te fia e mawai se whaamalo si ahu ma se whananga mo i latou. Le atua mole, anga le atu ia te i latou. Ma e whaamauni atu na yo mātou mātua. Whai foi o to tono o whale mai,
o atu le mana o le mātou ta talo ia te i lātou, lau wha mālolonga mana ia i lunga ia te i lātou. Wai nisio mana o mia, lau wha mālolonga le atua, pa i atu lau wha mālolonga. Whale mai o to tono whale, so o se vaenga le atua, e le ili liu lava oe, o ana nafi ma le so, e o lava i le wha vavau. Talo le atua, wha manuia i le ala leo le tio Samoa, o le nei ala leo lo mauai, se au au nanga, e o atu ai lau fe au, lau upu, a o se wha malo si au si o mato atu nuu, le atua le mato tama i anga le lei, le pulenga le tio Samoa, ia iai lo wanga le lei le atua. Wamanuia lau ona ia taito le lo tu le foi, le atua ia iai lau wha malo longa, lau wha unga moia, talo lava le atua ia e sosoani mai malutia oi. Wa lava ona faiva tau ave le ngata o le ngaluenga le atua ia le tautua ina o sio mato watu nuu o Samoa. Talo lava le atua le i uvale le unanga ia te oi. Pei foi o lau upu le nea fiafi e le o se mea wha lea ngā lo mato tauti ngā ia te oi. O e lava se tangata a vea nei por kalame ma nele tio Samoa e vea ma se wha manu yanga ilo na loto wha au au pea lo wanga le lei mo i la tou le atua. Wha manu ia so mato atunu o Samoa whai ngā malo le li pale mia ka peneta le atua le pale mene le atua anga le yatu ia te i la tou. Ia maua le wha malo losi ia maua fo i le loto te tele a wā oe le atua ma le vala au na vala au ina ai i la tou. Talo le atua anga le lei maua le file mu ma ia e wha manuia si o matu atu nu pele o Samoa i le neipo. Nia foi nei atu nu o lo matu au mauai, le ngata foi leo so se atu nu o au mauai se Samoa le atua wha manuia mai wha manuia atu i le nea fiafi. Matu te wha pe atu ia i lunga o Samoa le manuia o oe le atua le tama, le alofa sili ese, o oe Yesu Keriso le li o le ola, le mafutanga fai pea mo lo wanganga pa ia, e a mata atu nei, se ia o lava i lo toe a fio mai. Foi matu ia te oe lo vi inga i lo suafa Yesu le li o le ola, o le matou te alo lofa iai. Amene, ma amene. Baby,
Abelo wona ia o ngā sipong mare le kane sia papotonga ke siana mare Samoa ma le fioanga o whangai tua. Whamai atu ngai le tātou sauringa notu i le ne po i fiafi pe lava o na bea i lava nei ala leo. Le tulae ono e whai ma la waarpi ngano lo tātou atua. Ia meise o lo manatua i pea na i o tātou tua a sina sina. Le ato o toa le manosi le lava i tā po inga i malu malu i a sā taitasi. Awala tō tā lia mai lava. Le ne pai ngā notu au i nātu i lunga o le nei ala leo le Radio Samoa. I oro fie fie la tō tā lia mai le tū lai ono. Tai o sau ninga pasta e te wati tau sanga. Ronga lue mar patua i a Papua e le Assembly of God i Papatoi. Vea leo patau ba le ona e whai ma fonga tau mori le pōrenga le Radio Samoa o mātou tangata patau ba le atoro tātou tunu. Leo pinga nuenga pa ia le atua i a maiseo tu asina sina. Mori atu le nganga o whamaloma le nganga whaapatai lau sunga e te wati o māloro tā pena. Māloro sauni rau sa mai a pionga pa ia lo tātou atua le ne fiafi o whaapofonga mo whaalongo e mātango fia pēa pionga pa ia lo tātou atua. Sulu i o tātou vai o le māma lama i o tātou wala. Tō matau mina ai. Lo tō soi fua o mana tātou wola whale nganga. Whamalo whaapatai. Mālo le manatu i le atua mron pēr ngalo. Mālo tā pena. Mālo le sauri tai tonu i le whaingo fie. Ia whaapatai. Tātou te ame lama le vi inga i le atua i lona lava nganga pa ia o soso ani sili lea. I le tō soi fua mora tātou wola i tau tō roina lama. Tangata malana e whai e manui ai. Le upa ponga le maro le atino le mātango fie o le mainga o a fionga pa ia lo tātou atua ne fiafi. Pe lama no whai atu i le aso o pia fia lava o mahua mai i ne fiafi ma o tāna i fo i le winga o lau tāna i whai so atu. E le to tō ngia le Radio Samoa lo tō tau ti ngā le au whenga runga pa ia le atua la le apostolo. Leo tō whaponga. E leo se me whale au ngā lo tō tau ti ngā i le ngā wenga le atua mra upu e leo tō fua le lang. Whamalo whaapatai tā pena e te wati e le se watu a whaapatai mā tango fie ia me se po le au onai po i le tō vine whaapane le malua e marpatua i a Papua tau suina le vai o le soifua ni a nganga mo ia malona malo. Anga lele li whātu maulan whaaunga i a urua pare tua na whaalo i a meso le kānesia o apo in Paul Klame a wanu mamao se rua kānesia. Sanga iane ai o taito i whamanu au tātou pia ngai ma tau whai unga po o tau o nei masina lona lua tau sanga lua o lua ono manuia por klame pa ngā solo si o lo ngā wenga whaaptaina manatu mai i le ngā wenga le tua le fola mtana ia walama ni a nganga mo ia malon malo a ngai maota malau au ni ia peo se atua o le ala le atua soifua pui lo soifua Tātou ina wheroa e marpatua me no whāra lu e kāne sia lo tāpo i au whaipa newhia. Ia tātou e wheroa i po i le tū la sforu i la au tō Paul Klame wha mā lore pale, mā lore on sai. Ia matuia nei lau le lei, more e po ina i o lo whaanga i a inga, ia meise o le au whangarunga pa ia le atua, ia si lo e kāne sia lo tāpo i au whaipa newhia. Male nganga whālono. Whaftai lau sunga le, au taitou mole, ne ia wanoa toi mo fo e mol aile alo faanga ia me ia nei lau man nei ia vanoa tu ina mai ele sunga le wa ia taito ia mole atoia lo faanga ne fiafi ile au fainga luenga le atua ia so se fata faita ulanga ia au na pa ia le atua ia mole atua lo faanga ma lo talo ma lo fo ile tato si fatasio so tato atunu o Samoa mne o tato tangata ile atua ia wal tato no manu
ia ua lava se manuia o nei o tātou tangata, ia masi o tātou tunu o Samoa. Ia, mo le fo ia lo faanga i se tamataita ia ta ele mo avai mika, ia ma le komiti whafoi ma le matanga luenga, ia le Samoa Assemblies of God New Zealand, ia malo le ngalulue, ia malo fo i le wha malo losi le atua, mo lona fina ngalo. Ia, mo le atua lo faanga nei o tātou mātua, mātutua, ia o mawhai o na maua mai tātou polkalami, alo fatele mo o tou, anga le leile atua, o lava ni vaenga o mana o mi ai le fisosoani le atua, ia anga le atu, le atua i le nea fiafi, ia na o tātou mātua, ia mo le foi le whaftaima lo faanga i le kālesia pele loto, le Rise Ministry, ia papa toi toi, e o lo mwhai o na whaafonga mai nea fiafi, ia lo fatele atu mo o tou malo le onsai, malo tatalo, malo le wha malo losi, i le atua mo lo na fina ngalo. Lo faanga muli tātou pulenga le tātou le tio Samoa, ia lausunga taito le nea fiafi, muli atua lo faanga i lausunga, malo le toa, malo le au na i le atua mo lo na fina ngalo. Le o se mea wha le au ngala unga luenga, pale ngaluenga, le au whai ngaluenga, o lo tātou tau tua, isi o tātou atunuu, o e o lo mia le fisosoani, ia ma le wha mawhanawhana, ia wala lava, i fe au moli, o le tātou ala leo, ia le upo le atua, ma pesenga wha le nganga, ia ua lava, ia le fisosoani, isi o tātou atunuu. Manuia neiva yaso Samoa, si tātou atunuu, wha manuia tele lava le atua, ono Yesu. Amen. Lolo whaamtai, a sunga le whaipe au tanoa, ia mispe olo whaanga, ai o tātou wainga, he ka le sia, leo pangalanga pa ia ne tua le antoa si o tātou tunu, o lava nai tu asinsina, whamalo whaamtai, o sunga e te wati, ia mispe olo ne fwoi whatau wa, whaamtai mo whaamnianga, manuia tene lua ngān wenga, marparitua ia whapua, lo ngān lue ai, a tātou whero i pēr, manuia fwoi atu i lungo ala, ia, singa wiki ka umawhale fiafi, ia, toi whero ai pia tāni tu la sepulu e whāsau i poe mo nei taimi te wati? Soi fua taito. Soi fua. Ia tātou whamanosi whaasanga ia Yesu. Ra tātou tupu moni, la tupu moni e tonu ai. Ra tātou tupu moni e tonu ai. Tonu ai tātou o lana fi o ngase i tosi e i ai. Ua whape mai o lana. Whewela ia mai ua ia te au. Te pule au. Ia te au. Bye.
Malo
Pagman marolo tātou li Yesu Kiristo le ngā pārolo alofa te le atu i so se mota. Ngā sangase i moto malawa tātou proklame pe on masani ai te tono lo i ai le anga leo le li. Ilona while mo e maise o lana pa manolonga o lo tausi atu i ane pa ifo malo lo ai tātou. Ti ngampa i tāo le ola tasi le awala i sa ili ai tātou. Tātou te omare mauti noa o lo whātua tua e te malo loa. So se mauta ngāse i mauta malawa ne fiapi au ki nani. Manu tutu a oio atu no e mamau a lofa te le atu proklame. Io ti ngā maftianga te oto ai lunga o lo moenga. Au eo pesenga o bi inga lo tātou tua e pa i atu sui ai o tau ti ngā lofa te le atu i tu. Proklame ia fiafi o sa. Ia lofa le lii, mlana wha mano longa. Pe lavo e mafti ai le se me lilo si il whanga lo tātou tua. Lofa te atu.
Fa'afia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Yesu e uana o Lo unei toi fa'amoe Moe
Le li ie tau si mai. Si pongmani lango papaya onga. Mai si o tātou tulo i Samoa. Pamai atu ai proklame o asi singa. E maota ngase. Wia o pespenga pale nganga o bi inga no tātou atua. Whai mawai marua e ta oto ai o ti ngā. I lungo lo moenga. So se maota ngase i maota malawa. Lofa tene atu. Au ki rani manu tutu a oi o atu no e ma mao. Pe lava o e ma futa mai ai. I o ti ngā. Si atu i le lii o maftianga. Au a lon si le fia i o. Lo tau mwhai atu. Sa ili atu. Au lo whātua tua. E te mano lo ai. Spauponga tātou proklame la sa mo mua. Pe au lia le lofa. Maleanga le leo lo tātou atua. Lua 10 minute o na tāle o le tūlae banu. I le piapi o le asa lua Februari, lua o luono. Toi a sa po i leo le nei masina lo na lua. O le nei po i tau sanga lua o luono. Maurunga le vi inga o le atua. Tau si mailo tau soi fua mo le tātou wola. Le vai aso, le masina o le tau sanga. I le ulufafo, ma le ulufale le tāpo inga le ato le tunuu. So se maota ngase. Ia e mai se foi o lātou o tuli o whaasalanga. Maro le atunu i maota malawa. Pea lawa e tāpua. Ia i lana whanau pā tua o maru tāpua. Ia o lawa na ialon whanau e leise me lilo se whangaro tātou tua. Tātou te whaapitai le tua. I lona lofa e lef silingia. Le a se whamau inga o le lofa o le tua e lo toso i fua moro tātou ona. Aia, Yesu ke riso i lungo le sa tauro mātanga. Le pare tui lo nao le tui. Tau i lona i tū. Tape mai ai le toto mare mai. Sau wina ai o tātou tangata pātau wā. Mano losi ai ma ngalo ai a tātou nsala. O le whamao ninga le nā. O le lofo le tua e ala ia Yesu ke riso. Mausa lia ino tau whātua tua, mana tātou wola tāpua i mane le ma salsalo i le wha mahoni o le alofa o le tua. Ana le ai le malio ke riso, le ai se wha manganonga, laupo monia, tātou fie vivi ia sa uma, tātou fie e wha fo i o lona bi inga e le au noa. Tānatu tātou leina, o aso i fua maro tātou nuno pia papeo e aine aso i fua tale tu lai valo tātou proklame tu e whaolola leo lua i alofa tale tu lai iwa manu malole o pumoni tale tu lai sfulu tu e proklame tau longo atu mai eleos tau tua au ona whatau waa whatalo patu i ata waa e asiata mra inga whaaptai maputa mai maaptai mo whaamnianga manu whaanga i lo whatau waa patu i ase elina se ose malino whaalo lofa tele atu manuia le afiafi sina leo masi on tua atina ya lo salia o lo maputa mai Island Bay la mua Wellingtone a lofa tele atu fartua ya Papua tausanga whaatai mano lava whaatai maputa mai e a o le ngata leo o nisi o le mau atu o lato soifua Timoteo Williams whaatai tele lava tai maputa mai la mua Wellingtone ia alofa te le atu manuia po i le afiafi na malu o tātou tunuu ia malau whaasaunga whaatai le atua o mai ata po inga sa urwhale lana whanau whaatua tufi tau whao tau mawha whanenganga tātou fie talia tāpsaina ai loto soifua moro tātou wola whanenganga. Naumtala tātou leina pēpapeo eni a soifua mole tolu fitu ta si lima I matori numera ea wala au mai ai au ni ngalo tato email on the air at radiosamoa.co.nz ea mole lea ia e on pape na loa ea on pa manuia te foi ea le proclame le Radio Samoa ea e manuia lava le fiafi au nau tala tato leina pēpapea o iai ni asoifua tane tu lai valu se le tato proclame to e whaolola leulua e alofa. Ia au mai
Ai lo pe le pe pilione mal patu ya salamasila mal no palo mai ota pa tai ma mai pa bianga to ya pa le pa to mata pa tu mo ro ma tia kono ya mu pa tai peniamina ale posio male ainga ia pa tai ma mai peniamina al posio male ainga pena po ya tara e lama ya lo tenatu tma e asiata ya ma lo pa po vina tanielu ma pertua no falo mai o tara ya ma no la pa tai pa po vina tanielu via sa pati ya ma sfo tonu ya na lava o mata to sa linga ile so sala balu fale lua ya lo patu Cristina tanvasa mai merpone ya pa tai ma mai Georgina matua ya ele moni pa maoni ya ngatelea ya misi sineva tapsoa malainga pa tai ma puta mai sineva tapsoa ya pena foi ya fa manu malainga kalo fai yo misi ya alena ya alo fateleatu ali alo pulo le fatu lo pion fatua ma puta mai Australia ali ya manofalo ma no la bona maduia mai lo pion fatua ya manofalo lo fateleatu Yeah.
Tātou ori ia se whangamanie ka le sia mea tisi mai o tahu. Sporo me rute o na tāra le tulai banu. Wina tulu vi inga le whamneo a soifua. Ta maam tina o uso ma tua whapinja la manai whanawiti. O tō umaraman whamneo tō a soifua le so. Ia ngā leile rii. Toi whaupopo nisi tau sanga stele soifua maolai. Tātou manatua pēa ia a bea pe tātou e whaia loni pingalo. Nia tele toa soifua. Papai tele lama tama e asianta mna inga moni lama saunoanga. Ia inga le li e pa i mai tātou te malo loai. Wapea po le sunga a pa manu. Ia moni lama. Ia pe mai le mpaina pese launga. Ai launga le pese. Matanga o fie o vi inga o vi nātua se pe au te papafonga ma o whanonga longo ai. Tātou te tali ai me sili o roa penana au ina mai vi inga ro tātou tua. Tai ma apta mai whamano mana ainga pepo ia siliva tapu soa. Leo pepe pilioane ma nola ma whaptai. Ia ta ele tole pai ali pele mai Australia tina ma no foalo whaptai. Christina tanvasa mai melepone ia ma nola ma whaptai. Ia o lo o pena papai a famanu ia manuia polpo lo maputa mai Stokes Valley Lower Hutt i Wellington lo pat famanu mala ainga manuia pole bai aso o momoa ai papai mo famnianga peselea inga le famia so pol manor tato no.
Lai tu le mai leo tātou lama le tu lai malu tau tua de Radio Samoa sulima e batolu a mo manato malu li lau tā po inga o le nā wai maota malawa toi mo moli ale nganga o pa malo pa malosi e manu le tātou tunu pa aptai pa malosi tā po inga e le pengo fie aulo pa malosi umano waso wa fie fia umana ame lau tau langa pese o tau langa o vi inga ya mai se ua maua po i tau mapa pa le nganga i le aso sā tapsaina ai ia le nama i aso ma le tātou whōronga mori pa ma lo le ato tātou tunu sa pa ma losi tāpo inga i le so ia mai se po lau pengarunga pa ia le atua sa pa penaun fola le tala lei i anu ma le mana le upo le ola sulu i o tātou vai o le mama lama i o tātou walam sangvi ai pelo tātou atua Papai vai pa manu batu na lo anga nei ona ainga o lo o mai mo mai San Francisco i America ya mai la to umala mo maputa mai atu mau lo fa te atu ia saunia America manisi no o to aso santa ya saunia yo to pinangano le o por ma to sai nei ia o te nei papai a Christina Alvasa ya manola va le maputa mai ya maspo ia Tama e asiata e mai le ka pele ko le fiafi ma nei akele io e o le anga pongi ala so a ko pele ko le fiafi kala lo ma le pongi ai mo fa de lotum fa tai le tua a le wa ta pe mai so to ina ya to ala mana foto fa no ia wa po tato programe le a to mai lo na wa nisio to ngia lo penga benga ia pa ya so le li te tonu o se taimi o lumo la pena poi o na a to mai lo lato wa ia si mai ala pa fonga tato programe to fa lo la le wa ia lo fa Toi fifia fo le loto e toi vatu le au fa filoa i o le tua lo tātou tolu taspa ia le tua le mama ia ia i le mai moanga sa moa mai ona tuli manu mata whae fia le ngata i atu moto le Pasifika ia o nei fo ia tunu ma tunu te tele o le laulangi ia ua au mauma whai malo ai tama whana o sa moa ia mese fo la au whainga aruenga tutofi o taulanga ta po ia ainga unonga mai kalesia o lo ta se o no le moli ina o le malama o le ola e ala ia fionga whauina le tua ia e fo le tantonunga o le nei lava fo i pokalame lo mawai fo i le mai moanga mai nisi o tātou ainga i lau whanua pele i sa mona lua ui lava tātou te mamau i so te inga ia i le vainga o mata o le ata mai ma le poto ma le sila fia fui whaona pōnei le lava o e mawhaina e mafuta ma e sila mai mo mai ai mātou tala no atu e ala ia fionga pa ia le tua ia na o manatu lea i le tā ua o po ia le perfeta o ne mia e whaafilo e tuailo tau pa ia ma lo tau mamaru ne mia lo na mata upo e vadu ala whai unga lava ala whai upo se fulu lo Yesu a whai tau whaapea ia e fia lava o ia Iova o na mawai leo lo malosi ia po le fia ia Iova o lo tātou malosi lea the joy of the Lord is our strength ia ese le tāua tātou o loi malu tāpua i peo na malanga mai lungo le ala mana ia vivi inga ma pesenga ia o moonga o aso whanau ma le soifua mātutu o sa moa i ta whaifio le laulang ia o le pese pa i atu o i eiti ngā o le tawafiafi le soifua matua ma i whaumi ma i tū mau ia le ngata le au mātutua le au whainga ruenga tutofia le atua i punonga ma e ka le sima whale tua ia e o lava ina ia tātou whanau iti ma le au tautua ia o le lao le leile nei ia e toi ofa lofa mwhaafilo e toi loutou pa ia ma loutou mamaru ta o toi o tau tū te tele mai tū taulangi a mai le suafa o le atua i tātou o lana whanau a o le atua o lo tātou tamapa ia
ia ole aso sa muli fole nei ole nei masina e fa ia ia sa ole nei masina ia pe ole masina pu la vale te le o tausanga ia ele uma la vale alofa ole tua le fenga ia ima le fita i tunga le sunga po ula o fai ngā ruenga le upu fola i lungo pule laai malu ta pua i le malama o maua ia tau lava na ia avea o se malama e suruia i pe fina ngalu maloto e sauni i pe tātou mo le malotu maulilangi fo inisi wale lava i tapo inga o le soifua matua mamai ia maise o le whaapala fo ia te talo lava o lo taitolu ina pe tātou e le anganga o le atua o le sa whaafila i sunga i le o ia taito inisi lo mai mo mai inisi state o Amerika ia maise foi Australia New Zealand nei mātu moto le Pasifika ma Samoa lua Hawaii fo ia te talo e whaapena lava ona o atu le au pe lava o whaamtalanga al prefeto Isaia nai lima sifuru le iwa alo na whai upumomua wae le pu le au Yehova le au le na Yehova ia e whaapena ona pa iatu pa iane pa ifum pa imai le mawai nei maafutanga maafana whaafilo ia foi le tute foi ia le amatanga o le tātou pokalame fia ngai ma le sunga ia teito i lava foi o le ua to mua niso pokalame pio as whanau mo onga le au soifua mātutua ia singa ia fai lava le ma suru ma malama ia i o tau fina ngala o iai i le soifua matua ia whaafilo ia foi la paanga masani le tātou pokalame to e whaolaola le rua ia lofa ia ma se wo fo io se uso se tua fino se atalio se fino se tamau se tina e folo na mai mo mai le netu la fiafi le ma wo fo i male ato male au va o lo fo ile maftanga ia sa mato fales furu lua fo i o le uta malanga mai le ta ape ia e ha fia i fo i ma e mitone a le fales furu lua e kale se furu lua i dunga o kilani ia e mafuta mai fo ila manise usa e kale sia mai he mitone le ala leo lo ia i fo ila au va ia o sa we tuli male tatou taimi ia ono le ta ua fo lo to mai moa male tatou ai ma feinu ia po lo tatou nau mati male ngā lala fa le nganga ia fionga pa ia le tua ia ono fa pele velu leo fa tau va e fa feilo ia le ai ngā tua te male alu male nganga sa o mafuta fa atasi mai tatou le nei tu la fiafi tau nei fa manuia le tua sa moa mo ila to fa fonga mai ia tono mota ngase o fale pui tu manu mata fa fia la lang ni si foi o mai mo mafuta mai popole o le mautonu le a u fa so le atu tu vale ma le fefe o le ita foi ia ona o fionga pa ia le atu tatou te to manga mata to mapu ia ia o le nei la tu la fiafi o foi ni ainga pa anga le tatou pokalame o ia le fa vau ona le malanga le oti ia tau lava ina fa mai se le nganga o le atua ia o le nei tu la fiafi tau le fa manuia le atua sa mo la fa fonga mai la usaunia le tātou talo ia ona tata mai foi lo se pese ona saunia toi foi lo le tātou fa malusinga le nei tu la fiafi lo mātou ta mai o de langi whaaftai mo le taimi, whaaftai mo le avanoa, whaaftai lau upu le ola, e au ngā e au ai, e whaatonu, ma whaapoto ina hai mātou, o le malamala mamoni foi, mo leo lo iai le pou liuli o le pou ngisa, ai whaaftai wa umana, suru ia i mātou le whaoletanga, na fua mai ala i lo walofata mai korokota, mātou whaaftai mo utangata o e fia i lau fionga, whaaftai foi o mātou ta mati na so i fua matutua mese o sa mo si sifo msa mo isai o e lo mafuta pe le ngata le nei pokalami au tele lavo fa so fa le nganga lo langa ina pe ia la leo ia tunu ese pokalami sa mo fa manu ia foi ia il fa fonga maua sa mo ma le au fa inga ruenga tap wa i mano pia i no lo nga ruenga fa manu ia tu sa la fio pe amatu tala no i la fio nga tu spa ia fa tau va lava tangata ai feta lai lo nganga pa i mai lo nganga pa ia tu o la tu fina ngalu e o ina i fo ile ta o fionga yo mato o langa o lo mato talo lea fa manuia fa mangalo matalia mai i mato fo ile vi inga i lo suafa ona o Yesu amen. Blessed
o sana aleluia pea le vi inga o le atua e le au noa. Ia o le soa fai tau pupu foi o le a tātou mafuta ia fiong pa ia le atua le a whaina pe a whapelo ia ilau tus pa ia o nori si o manga na te mafuta mai ai ia ua pere mōli a nai te whaanongolongo i lau le tioli ta mamari tina matua ia po nai fo i uli lo sa nai whaafonga le tioli ta avale po fea lava le te maua mai pau lava le au ngani malanganga wha maua lalo ia le lei lau whaafonga tau fi mau ia aua nei alu loa le upo le atua wa so se mea lava i pa u ia le fatu o le tala le lei e tupu lava mao ngā mō sea nganga o ngā lala ia fionga pa ia le atua ia o le tu se fai tau la mo mele le Ioana Evangelia lo na mata upo tolu la fai tau ina fai po suma le tasi fa ngata mali fai upo e lua se furu ma le tasi Ioana Evangelia lo na mata upo e tolu lo na fai upo e se furu ma le tasi fa ngata mali fai upo e lua se furu ma le tasi o le fa to muanga le mata upo le tolu le tu se Ioana Evangelia o le fetalai nga Yesu ma Nikodemo o a fionga pa ia le tua whamanuia mai le tua i le feita wina o na fionga whamanuia fo i le tua e lau whaafonga sa moa. E moni o te whai atu i a te oe. Mātou te tautala i mea ua mātou i loa. Mātou te mori mau fo i mea ua mātou wa i ai. Ai le talia mai o tou la mātou mau. A whai ua o whai atu i a te o tou i mea o i le lalolangi. Ai le tali tonu mai o tou. Pe wha pe whea ona o tou tali tonu, pe a uwha iatu i ate o tou i mea o i le langi. E le ai fo i se tasi nā lua i le langi, nā o ia nā luifo mai le langi, o le ata li i le o le tangata, o lo o i le langi. E peo na si itia i lunga e mose o le ngata i le vau, e au ina wha peo na si itia i lunga o le ata li i o le tangata. Ina ia, le whano se tasi e whaatua tua ia te ia, a ia maua le ola e whaapavau. A wā ua whaapea lava o nā lofa mai o le atua i le larolangi, o ia au mai ailo nā te li e toa tasi, na ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whaapavau. A wā e le au ina mai e le atua no nā te li i le larolangi, na ia whaasalaina i le larolangi, a ia whaolaina le larolangi ia te ia. O le whaatuatua ia te ia, e le whaasalaina o ia. A o le whaatuatua ua nofo sala nei lava o ia. A wai le i whaatuatua lava ia i le ingoa o le atali i o le atua. O le whaasala fo i le nei, na ua o mai le malamalama i le larolangi. A o tangata, e siri lo lātou manao i le pōuri uli, i lo lātou manao i le malamalama, a wai leanga a lātou wa miu. A wao i lātou uma o e whai mea leanga e ino i lātou le malamalama. E leo mai fo i le malamalama, ne i wha ai loa a lātou wa miu. Mali whai upo e lusu manitasi. A o le ua wha maoni ana mea e whai, e sau lava ia i le malamalama. Ia wha alia na miu, ina ua te tau i le atua. Wha manuia te le mairi, le li i ala i le whaita wina, o ana fionga le tuspa ia o upu ma le fofonga o le li. E umalole, fai upu le, e se furu e ngata ele parkalafa mua, o le tala noanga a Yesu ma le fai pule i utaia, a o le toi ina fo i utaia, o Nikodemo lo na ingoa. O le alaua toi fetalai atua Yesu i le amatanga o le parkalafa lo na lua pe ona ufaitauina. I le fai upu le se furu ma le faa, a se furu manetasi e whaangata ma le whai upo e lua se furu manetasi. Ai, so se taimi lava pa anga le tātou por kalame le toi whaola ola le urua i alofa. E te maa uaile ngana lea le tusipa ia i se upu wa tau whaalua i le taimi e tasi. O na fōringa mai lea o se mea lo matua sili o na tā ua le finangalo o le atua. Whaateita inga, pe o le tele lava o sa whaitau tutono le afionga pa ia le atua le li ie. Le ali i. Au le foi la ua a mata le fai upu le e se furu ma le tasi upu fa pe o lo matua. Feta lai atu ai Yesu ya Nikodemo le fai pule. E moni. O te fai atu i a te oe. Mātou te tautala i mea ua mātou i loa. Mātou te mori maufo i mea ua mātou va i ai.
o le matango fie leo le mori mau a mata Yesu ina ua tau whaiwi ule la tala noanga ma le whaipule i utaia o le tangata inga lua i tutonu o le malu malu ai matua le malu malama lava i lona tūlanga malana au nanga i le atua o le lai fōlinga o lo mo mori mai e ise fe au e ese le tāua o le tāua fo i le ai to ina i lau whaafonga o lava fo i lo loto le neitu la fiafi o lo tau tala i ni mea na o va ai ma mauti noa po lo mori mau fo i ni mea ua uma ona a o ina ya ua fe au mo mori le uma tua whaaloto tele ma toi ti mai ma toi a fua ai leo langa o le whaipule leo Nikodemo e moni o te whai atu i a te oi mātou te tautala i mea ua mātou i loa. Mātou te mori mau fo i mea ua mātou va ai. Mori mau i mea ua va ai. Tautala i mea ua umona mātou i loa. Ai lava o le mea tonu lea e tā ua ai le mea leo le anga o le mori mau pepelo. Ia polo ta whai o se tala whaatupu. Tā tele i va ai se whaafita uli. A o ita leno o ta whaalongo i se tangata na ki liva mai ia ta ita. A ua ta alu toi whaalau tele pe ia o laino ta mai mo a laino ta mata ia pe va ai ai. A lea o onga ma le lui tau leo matu atu tō ina. Le fatu leo le tala le leia Nikodemo. Ia whapena ona tau tala e tusa o le mea ua umana o ina. Ai mese fo ia mori mau e tusa o le mea ua umona va ai ai. Wai le ngata ia le wha maoninga. Ia ai ule vi inga o le atua. Ma ngau sia ai le loto o le tangata. O lo wha atala tū ma le malama i le wha o le tanga. Wha mai la le wha i unga o le wha i upu le suma le tasi. Ai le talia mai o tōu la mātou upu. O le mafua anga leo le talia o le upu. Le anga e ngata alo la tau si la fia. I le Yesu lea le la tau te wha alupe o le atali o le kamuta. O le atali o Josefa. O le tūlilo o le kewiso manu malo. E le aima se malama lama i o Nikodemo. Manisi o le au whaafonga mata ta i utaia. Whamaile o le whai upo sifuru ma le lua. A whai wa o whai atu i ate o tau i mea o i le lalolangi. A e le tari tonu mai o tau. Pe whape whiaona o tau tari tonu. Pe a au whai atu i ate o tau i mea o i le lang. E se le tā ua o soa whai tau. O le whaamanatu lava e matua pa i le loto o le tangata. Moni le leisa unuanga ia lo tātou li whaola. O le pai ina, o le tae awa fua o le tangata, tau tua ma le masarusalo i le atua. Tangata e tala noa maa lofa i le atua i lau ngutu ma upu se i tulou. Ai, o le whaatinonga e matua ma maua ma la mo i. Le aise whaatua tua o atangi ai. A le ai matua sa o lava wai sila fia masisila le atua i loto. Sila fia fo i Yesu le loto. O Nikodemo whaatasi mai la tou. I le si o manga le ai. Mo moli atu i upu wha la e aui o le wha moe. Se le tā ua. A whai o le ai e le tari tonu i mea o le larolangi. Pe a feta la i atu Yesu. E wha whea la ona. Pu e ma fifi mata uiri. Le tō whawha le langi a le atua e ala ia Yesu. Pe a whai e o a i wā venga ma le wha amarolo inga o mai. O supa ma le tele o ena wha atuina i tuunga maue o lava i te moni. Ia o le aifa mai Yesu. E ma i maula le tala le lei. Pe a whai o te fola atu. Ni mea o le lalo langi le ua o sawe tau atu mea o le langi. Ai tau te le tari tonu mai wha amarolonga ma le tele o wha atinonga o wā venga na whai e le atua. E ala mai le misiona a Yesu. A whai fo i lau te toi. A watu tala o le malo tu mau male. Le langi fou ma le lau langi fou. E wha whio no tau talia pe a whai e le talia. Ni mea ia wa o wha atino ina o tau mata mamuri muni. Wara to tele la vo ena muri a Yesu e na ole fia va ai I fa malo longa ma va venga I fa tasi ai manisi e tau muri ona le fia ai wa e mauti noa e fa ia Yesu va venga e pe foi o areto e dima mai e lua fa mali fa mtalanga fa I suma le tonu e le ai foi se tasi na wa e le langi na o ia na wifo mai le langi o le atali I le o le tangata o loo I le langi le ala ua
ma mao maloloto le saunoanga a Iesu. Le ua matuata utino ai, le aia se isi na aluifo. Mai le langi, pe alu wae fo i le langi. Na o le ata lii o le atua. Ai le taritonu, matuate te e a e o mai ai le taimi nei. E matuate te e ale to o tele o tangata iutaia o Iesu o le alo o le atua. Tuate te e a, e o lava i le tino le na i to tonu o le tunga mau. La ai ata to nunga o nisi fo i tangata mori mau pipelo. Nanga o hia le tino le i faola. E le matua le taritonu wana to e tu manu malo ke viso i le tunga mau ma le oti. A o le ua to e faa iloa mai. E le ai fo i se tasi na alua e i le langi. Na o ia na aluifo mai le langi. O le ata li i le o le tangata o lo o i le langi. E se le tā ua. E le ngata fo i la o Iesu. Ya o he fo ina ave o la ina i le langi. Pe o e lia ma e noka. Tangata e alofa i a Iesu. Ma o wo fo i a le atua. Fa marifa i po e suma le fa. E pe o na si itia i lunga e mose o le ngata i le vao. E ao ina fa apea o na si itia i lunga o le ata li i o le tangata. Le ala wa au mai a Iesu. Pe no mai a Iesu. Ia tala mai le whianga inga tuai le taimi o le au onanga mose. Le taimi na matua tele le tangata na utia e le ngata mawheoti. Wa o le whaiva lava ia ma le tiuti o le ngata. O le se i tūlo. Ai ala ona maua le o le tangata. Ona ua lata i le mea ia i le ngata. Pe lata fo i le nofoanga e nofo i le ngata. O taimi la ia o ngā mose. Na whiata laia i le atua tu sao. Ina ua toa tele i la tau na utia i le ngata mawhano. Whamele o le whamatalanga. Ia tuu se ngata apa me mea i lo toa matu i lunga. Le ala toa whamanatu i Iesu le whaiupule sumana wha. E pe ona si itia i lunga e mose o le ngata i le vau. E au ina wha pe ona si itia i lunga o le ata li o le tangata. Whamaila i la tau umana utia. Ma tali oti ua tili atu i le au na le atua o mose. I se wha amaro longa. Whameo le taimi ana si itia e tu sa le male lenga le atua ya mose i se. Ngata apa mei tu uma. Wha ahe e dunga e rife pe whai ata le nai de whenga inga fōle. Sa taulo ke riso. Whameo i lato uma na utia e ngata uongo. Na ola i lato ina ua lato te patu. Ai ua toi au ni nai minute whano i le uono ngata i ia taimi. Nea wa o ngā lea tua ya mose. A o le ase mai moanga wha lea nganga. I nei fo i vai taimi o le lilifa o le lalolangi i taimi o i tu. Taimi pa ia fo i o le whaatino ina o le maliuti ngā o lo tātou li i whaolo. Nea la ua tātou wawa ai ai. A whai fo i o haa. Ni ti ngāo, ni puapua ngāo, ni ngase o ngaonga. Wa iso fo mai. Wa le mawhaia fo i tau la sea ma le au whaatua ona te talo e whaamalolo ina. Whaamata e leo seru i tau lea o e whaafonga ma e maua le tātou whaasoa. Te pai le whaatua i le sa taulo ke riso. Pau lava leo lo tātou tō manga. Ma o ia o le rii la veai. O le ke riso manu malo. O la tātou pāseka. O le toe tū mo o e mau. Whamale whai upa suma lima. Ina ia le whano se tasi e whaatua i a te ia. Ia maua le ola e whaavavau. Mori mau i Iesu e leise isi nā rua e leifo i se isi nā ruifo. Nā o le ate li o tangata. Le ua mafuta ma whaatasi. Ma le atua fō i le whale whitawha i moni le langi. E le i whaia e lima. Wa a vene o ia ma pūru vanga. Whaitaulanga siri. Lo ia siri. Mo oe mau le tangata sala. E la se taimi e u tia ai tātou i puapua ngā ma whaingata o ru i tau onga sa tani wala e se mai whaafita uli po pole o lele mautonu o le fefe tau i masui ma le ita tepa tau lai le sa tau lo ke viso o le whaatusa o le ngata apa mea na whitalai le atua ia mose ina ia ola i la tau na utia e ngata. O le tā uala le nā le ua momori ma le whi au tau whai unga o le whai upasuma le lima. Ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia maua le ola e whaavavau. Nā ona whaatua ai le ngata apa me mea ma tepa ma iai. Ona mālolo ina lea mai le poison o le whaatusa o le angasala.
Whapena fo I tā ua. Le aseanga sala ua le mawhaiona e manu malo ina. Tau la I le sa tau lo ke wiso. O wai le aise mea e whainga tā I le atua. Pe a tuu oe. O foina atu fo I lo uola. I le atua mamana. Na te whai wā venga I lo so I fua. Malo tātou uola tau mawhai. O mari whai upa suma le ono. A wawa whapea lava o nā lofa mai o le atua I le lalulangi. Wa ia au mai ai lo nā tali I e to atasi. Ina ia le whano se tasi e wha atua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e wha vavau. Se wha ola tanga ina a angana tā. Se tau langa tu tasi e le mawhaia e le ngangana le tangata lau ngutu le anga male anga sala. Pe tātou te sula masa afi de vi inga o le atua e le au, e le tusa, e le lanu. Tau ia na tātou wha pe ifo whatasi, ma le au au nao tā vita, o mātou a ngā ngai, wha manu watu ia Iova, mea umafo I to tonu, I lo fina ngaro ma lo loto, sula ina I pea, le anga le lei ma le alofa o le atua. Le a fo I se isi au o mnanga tātou te whia, e le ma whai ona wha atusa tusa ina, I le taulanga I le soi fua o le atua le mawaaia, a ua waaia ona o lona alo. Le atua o le anganga, a ua whai tino e ala I lona atari pele, e to atasi, le na liu e peio se polonga, peio se tangata le tau aloa, a e le I wha oa I lona lava, I tua o ia lava, o le atari pele o le atua, e se le tā ua. E wha tau waale nei soa whai tau, whai upu le suma le ono, a le na namu ma le sasala ma le au ngai le uma, a wā ua wha pia lava, o na lofa mai o le atua I le lalolangi, wa ia fua ina mai ai pe au mai lo na atali I e toa tasi, ina ia le whano se tasi e wha atua tua ia te ia, a ia maua uma, e le lalolangi o e le taritonu ma e taritonu I le atua, tau lava o le wha atua tua e o lai. Tasi le atali I o le atua, o fo ina mai atoa, e le I wha atua ai le atua, e o fo ina mai o le taulanga le langi, mo le lalolangi anga sala. Tongi o laina I tātou o tangata anga sala ma le leanga. Whamai leo le whai upo suma le fitu. A waele I au ina mai e le atua, lo na atali I le lalolangi, ina ia wha sala I le lalolangi. A ia wha o laina le lalolangi ia te ia. E leo se atua wha sala. E leo le atati I po le halo pele o le atua e sau e wha apolonga, wha tinga ina, wha sala I le lalolangi. A le tātou te mori mau, I mori mau onga. Ma le fe au suru ia I le whenga inga fōu. Ina ua soi fua mai Iesu. Na o vā venga. Ma tala te tele o le mā lo le langi e le ma va ia e o tātou mata. A ua fio mai Iesu e liu tino tangata. Ma tātou va ia I le mā lo e wha vau. E le I ma whai ona ho ia I se isi. A ua tātou wo ia I ono le tātou taritonu. Ma le whaatua tua I le liu tino tangata o le alopele o le atua. E le isauea, le inisi na fo I fua, o ngase, o pipili o le pela, wha mai pipisi na ona po I motu se sa e na whea fio ai, le aise ngase na fo I fua. Ai a na ulu fia e te moni manganga leanga. Man o le matau tia le na o le atua. A o le fo I wha mai e o aile, pe au o le vasa na malu ai whaalu longo mea uma I le atua e ala I lona alo ua liu tino tangata ma o ia o le pule ao I lunga atoa malalo nei malalo I fole nei lalo langi le tio fōna sa afi le whai salamo o mea uma e leo waaia o mea fōi ua waaia o le atu lau ma mea uma o iai ma le nei lalo langi o ai e o vaia pule ao le atua o le tufunga poto o le mate isau ma le atua fō. Le atua la na sau e la veai. Le atua whaaola. A o sa tani lava ia e pe o le Yohane se furu. Yohane evangelia lo mta upu se furu whai upu se furu. Le isi me sau ele nga oi o le whaatusa na o sa tani. Nga oi, whasioti, whaumatia o na sola lea. Steal, kill, destroy, escape. Ai le fai unga o le fai upuna se furu Yohane evangelia mta upu se furu. Ma Yesu na o sau nei o tō mawale ola. Ma ia maua ati dea I lava. A fai na o le naite matua, a fai na ma e polonga. Tau ma fai fo e tau I masui atu I lo tua oi, I lo uso moni,
i la uo moni, i lo tua fafine po lo tama, o le tu taua na satani, whaasala, whasioti, tau i masui, Iesu o ie sau le lawe ai. Sau o le whaaola, sau o le whaamarolonga, sau o ia o le malama moni, sulu ia ai, nisi o i tu tino o iai le pongi sama, whainga tau whaalata a satani. Whamai leo le whaamtalanga le whai upu, e se furu ma le vadu. O le whaatua ia te ia, e le whaasalaina o ia. A o le whaatua wano fo sala nei lava o ia. Wa e le whaatua lava ia, i le ingoa o le atali e to atasi o le atua. Le wa mai le lui tau, o oe ala, mau, i lo tātou le whaatua. Yo le unga lau tātou, o tangata e whaasalaina i le afi ma le whaafanonga. Tau alo tātou whaatua. Le anga a tātou tausia polo inga se furu whamale apostolo Iakopo. A sao mba tātou ato o toa i le iwa polo inga po tula fono asisertas. Wale au ngā umar se furu. Ai le whainga tāna tausia polo inga se furu di tangata ua matu a soi fua maola i le olanga whapa ieina. Ua la unga ai e sui lona soi fua. A o leo tātou i loa le formula sili o na whaingo fie leo feta la ia e sui lo fina ngalo. Tau alo tātou whātuatua, a o le whātuatua e whaasalaina, a o le whātuatua e lawe ina ma whaolaina o ia. Whamaile o le whaamatalanga le whaiupasifuru le iwa, o le whaasala fo i le nei, ina ua o mai le malamalama i le lalolangi. A o tangata, e siri lo lātou manao i le pouri uri, i lo lātou manao i le malamalama, a wae le anga a lātou wa mio. Le atua e si la fia mea uma. A o le whaasala le nei, nea le whaasala, tangata e le anga la toa mio whamai o tangata e fia i le pongisa, e ino ma ili tata ma mumusu e ali le malamalama, whamai nei te ua i loa i a la toa mio, i loa i lo la toa langa. A o le fina ngano na, liu tino tangata i le malamalama moni o le langi, e ala i le alo pele o le atua, ina ia sulu i tuli manu matawhai fio le laulangi, a vea ai oe maha uma i tātou uma o tangata ma le au tau o le malamalama. Tātou te toi whaasu sulu ma vea i tātou o whetū whe i lafi. E pupula tiri atu i le laulangi pōngi sāolo iai, i whainga tau whaalata, whainga pepelo ma le whasio tangata ma le whaafōringa a sātani. E se la le tā ua o le, vaenga le utatou o iai. O le whaasala fo i le nei na ua o mai le malamalama i le lalolangi, o i le malamalama na o mai, o Yesu, le malamalama moni, suru ia i le lalolangi, o e na susuru iai na ola i la tau matalia i le whaatuatua, peo na ufai atu i mai, e na iai te moni. Ai, mai se fo i la tau fo i, le au ngā apostolo pe fo pe telu male, whaatuina o le tamar fafine leana, na whaase a fo i a Peteru, na matua tele va venga na whaia. Ai ali, tala lawi loa, ya mareta maria malula tua ngane ya la salu. Ele i fo i fua. Fa mai Yesu, o le mai o le lua tua ngane le i ule oti. Ai ia wha alia ele matautia marisisiri ese o le atua. Ia ua po wha. E alu atu Yesu ma fesiri po fena tu oi ai fa ui la vea marita Yesu o po fa. E fa mai Yesu furi le ma. Na e fa longo fa peo se tala le lei manongi le anga e sau ma le tunga mau. Wa po fa. Ta sialo tatu. Tali to nunga tu lo fa mtala ngona ngana na tu spa ye pe mo so wa no. Ile Yohanes Sumaritas tala ya la salo. A o ye le tunga mau. Tono tangata uma marisi o mangana talane o le tunga mauna pupungi umo la tau fofonga se tulo pe fo risi o mango tatou pe alu atu lo sa pe te savania ta faala ai fa longo ise manu o ta atia wa tolu pe lua vayaso telefia lango na ina le mano ana feta la ya Yesu ave eselema fully eselema take away the stone mala au no Yesu fa me ele musu o le ngana le tuspaia la sala we metwa leo tele a Yesu sa fafu sa wale o la sala i fafu o le ala se tatu mori maudi ne fiafi le manongi na furi tuai nisi na ilumo le tunga mau a o le o saule manongi le ola aisia
le ke riso la veai, le ke riso whaola, le ke riso whaamalolo, le ke riso e o lava le pongisa o le tunga mau e o i le pule le atua, langa o i o le pule fo i le atua ia sa tani mana au le pongisa. Ia la o sau ia la salo, sau ama i na fusi ai, e o ale solo i lona mata e li avesea, ma i lor whaamtalanga Yesu, ta tala e se ona ofuoti, whaasa o loto le tamai alu. Take off his grave clothes and let him go. Ta tala e se ona ofuoti. Te le foi ke visiano i nei ona po, fia i le atua. Ai ata ngia i le olanga, va aia i le teleo, wharekalapu, fianga le olanga. O le afuanga o na mea uma. E iloa le atua, e iloa Yesu, e taritonu le tuspa ia marengaruanga mana le angangpa ia. Ai le ave esea la vala e yoti. Ta wala na le fe au lea, fe au mori mo tātou. Fa mai le whamatalanga o lo iai, e siri lo lātou manao i le pōli uri, lo lātou manao i le malamalama au wae leanga a lātou wa mio. Taimi a tātou te talia Yesu o le malamalama moni, wa leo toi iai tātou le tūtau a le pōli uri. O oe o le tangata malamalama, o oe o le tangata sulu, o oe o le angelu sulu ia le atua, e te fia fo i e whaile le lei, te le tau i masui, ai na o upu e te tau ma le vi inga o le atua. Aisea, langa wa e o la ina le malamalama, wa e whaafe ma e talia le malamalama moni o le keriso manu malo, i lo so i fua ma lo tātou wola. Wa marifai upu e lua se fulu au tātou wanga atu, fai unga lo tātou whasoa. A wao i lato uma o e whai mea leanga, e ino i lato le malamalama. E leo mai fo i le malamalama ne i whaai loa a lato wa mio. E se le tā ua. Fe au mo mori lava e tu atu i o talani. A se lui tau fu i moa. Mani tau whapea mai e la unga atu le upo le atua. Au ni angeru le ai o le tātou te. Tu le nei lalo langi. Tātou tangata fia ola. Tātou tangata fia tau mo whai. Ai whauru whale lo ke riso. Le li o le manu malo, le toi tū la tātou pāseka. O na tātou manu malo la valea. Aisea, e leo toi ati tātou le pōli uli e lafi ai. E whaafōringa ai e peo le whao na ave ia lao tikaia. I le whaalinga na e tōru. Ma a lili pe vevela a whamaile atua lao tikaia o te le mana o e whaaleonga lua. O le o langa whaaleonga lua. O le ulu nei maru. Ai o nāna nei. O le fia i tāpua inga, ai, whaau mumu i le pō, ma upu le anga, i matai, ia ma, tai o, a inga nuu ma e kālesia. Le wau maia se whiau, a wau i lātou uma o e whai me le anga, e ino i lātou le malamalama. Ia lava le soa whaitau tātou te, ia se tasi e tupuni whaafitau li tono loto o e kālesia, i te tonu fua mawtanga a inga, o ni tangata whai me le anga. Aua nei tu au no ina. O le taimi na e fō la mea. Ma wha i loa ai le alofa e ufi a manu ngase. Wha asusuru loa lo malmalama o ia Yesu i lo uolanga. I le awala e te tatalo i le atua. E talia ngofi. Ma ta fia ai le malmalama nei. Pule satani ma fasiotia le anganga na maliu a Yesu. Fa mai le fai unga le fai upuna e lua se furu. E leo mai fo i la tau le malamalama ne i fai loa a la tau a mio. Le se isi mea na mo ia i le atua i le liu tino tangata o Yesu. Ina ia o mai uma ia Yesu matalia o ia. Pe o le mori maune na amata le fai upe sumanatasi. Ta lai ngā Yesu ia Nikodemo. Mātou te mori mau i mea ua mātou wa o ina. Mātou te tau te tala fo i mea ua mātou i loa. Fa mai lole ma le fai upu muri. E lusu ma le tasi. A o le ua wha maoni ana me fai. E sau lava o ia i le malamalama. Ia wha alia ana amio. Ina ua te tau i le atua. Mata ngō fie. Sau noanga. Wha aola. Sau noanga lofa ma le mamana le atua. E ala mai. I le ave fe awolo na alo pele to tasi. A o le ua wha maoni ana me fai. E sau lava o ia i le malamalama. So se tangata e wha maoni, e lima tā
e lima tau matau matapa tapa i ele faife au po le fale tua o le faife au. Pe au na tō esea ma folau ese. I le ngaruenga e tu ua le ekalesia. Tangata i eile taritonunga wa i eile malamalama e ola i le tapula a le tua. O le tangata fo i alofa i eile ori ori e i eile file muma e so i fua i se o langa fie fia. A o le ua wha maoni ana me e fai e sau lava o ia i le malamalama. To tele ni se o kerisiano ai to i titi lava tangata wha maoni. To tele fo le au kerisiano ai to i titi la to we ola i le malamalama o le alii. Pa mai lo le mare, vaenga muli muli o le fai upo e lusu manetasi. Ia wha alia na mio ina ua tatau i le atua. O le mo onga o le atua sa moa ai maise pa anga le toi wha ola ola le lua i alofa. Tu le manu matawhai fia o mawhai o na maua le tātou whasoa. O le fina ngalo le o le atua o lo o mori tino mai le whai unga o le whai upo e lusu manetasi. Ia wha alia na mio ina ua tatau i le atua. Le seisi mea mana o ai. Le atua, le foi mori mau i le apostolo o Ioane. Ma le Ioane mo mua fai, mo mole Ioane mo mua non fai upo iwa. A fai tātou te whaali a tātou angasala, e wha maoni le atua, e wha mangalo, ma wha mamā i a tātou, a mio le tonu malava. O le taimi a tātou te le fia mamai, a tātou woi le malmalama, ma wha ailoa i le atua, tātou o tangata angasala. Ona tātou le te ilea, i le o langa fou, e sulu ia mai ai tātou. Le anga ua tātou woi whaali tātou le malamalama, a tātou te le fia e tutua i pei le pōngisa, ma whaatau ngā ina ai tātou, i a venga le polonga, i whainga sau a satani. Samo ai, pa anga le uleo, a le toi whaola ola le urua i alofa, a inga ma wolo whaafonga ma mai mo mai o le fina ngalo o le atua ya o mai le pule sa wale oti lo so i fua ma lo wola wale se ta se tu fa mo a o tātou o tangata tātou te fia i le malamalama o le ata leo lo tātou talia o le wha o le tanga e ala ia Yesu na fio ifo na fio ai le ata li iwa whaatasi ma le tamai le langi a lo tātou whaataritari le aso e le iloi se tasi le famai le mate yo lusu mal falo no fai pueto lusu male ono le aso male tu aso famai Yesu ele lo eseta se o ai se angedu na o le tua lava na te sila fia le aso ya fio fa adua mai ai le mala mamoni tauna ianga le tua fai va ma fe au le nei va yaso ya inai to yaso fa ai ua le umale nei masina ile aso tona aso mo fo ile sa ia a vea i tātou o ni malamalama suruia mo nisi o lo ia i le pōri uli o le pōngisa o le pō. Ina ia fia fo i lātou e le la lafia i pēa i le polonga o le whaatusa o le oti o le pōngisa o sātani mana au. Ai fia i le olanga li ua matalia Yesu i le whaatu o tua a o maua le mana vaola. Wa o ala o le atua, o ala o le malamalama, o ala o le fia, o ala o le ori, o ala fo i o le leinga. E i ua tua i mea uma i le atua lo tātou malamalama moni. Whamanu ia le atua sa moa i lau mai moanga le netu la fiafi nisi o mafuta mai o tātou mātua soifua mātutua paanga masani maota malawa no fuanga le au soifua mātutua e manatua i foi mapu i whangalele malongo i pulotu i sa la fai yo ai foi o suru fai inga lo iele au soifua mātutua i nei atunu matawhai fio le laulangi malo tele i Amerika e pio na whaafila i sunga le matua taulangi nisi lo mai mua mai walewa le fia o tō ia ieri tari tonunga o nātou te sauni mo le tō wasu sāta e au le te talo whaamanuia le atua i tāpua inga le ngata i Hawaii ma Amerika ia uso tu ofe fo i Amerika i Samoa sunga fo le whaafenga inga maniwa fo lau ma sauninga pa ia i le aso atai au ia aru male mana le upu fola a ia aina ma ia tele ni nganga mo le malo le atua. Ia whamanuia le atua niso mai mo mai i mai o le tino i whaanoanoanga o le popole o le mautonu le au le whaasoa ia tātou o ifo pia i le malamalama o le atua i whaali mea le lei uma tātou te malia ina ua ia te o le whaatuatua e ta lia ai Yesu o le malamalama moni.
Whamanuia le tue nei a tātou whanau ia wa onga, le au whai ngā runga tutofi punongo mai ka le sia i ta whae fio le laulangi me sa mona rua, whai malolo ina la o tau ngā ruenga. Mai se fo i sungai, li awa o ia teito malifere tua, no whāto o le ainga e ka le sia, ma tua whale nganga whamanuia me se fo i le no whaalo, na yo uso fo i le mātou pokalame, le mafuta mai fo ia, o no tua no ale ne tu la fiafi, tau na ianga le le atua lofa tele atu ma ia iai pere wha malo longa le atua i to tono o maota malawa i lo fina ngalo ma lo loto. Lau sau ni ale tātou talo. Whaaftaita mai le avano le lei. Whaaftai le mala malama o toi. Wha manatu ma iai sau noanga Yesu. Wa o whitai ai o ia ma le atua pa ia. I le whi au na sau o ia e suru ia le laulangi pongi sa. I le mala malama moni mai runga. O e lana te lia ma whaatua tua ma tu mau. E mauti noa, e whei loa i ma Yesu ma le tama i le langi fau, ma le lalo langi fau, a wai le tu mau le nei lalo langi. Ma tau o tangata au mau ma le ta se, ai o le langi ua sau nia e le atua ta māmola na whanau whātua tua. Whamanuia sa moa, whamanuia le au whaafongafonga, whamanuia na ia mātou whanau, whamanuia le au tau tua i au manga, au aluma matamaitai, whamanuia fo i lau whainga ruenga tutofi, ta se i le turi manu, whaatuna paulia i lau ngā ruenga, le ta whare lau lang ia i ailo wanga le lei pui pui lui tau o le ngā ruenga, e foi o loo, o tau ina i lau mua ese a vea mau, au na tutofi wha uina mori, wha au fola fola, wha pēna ona, i ailo wanga le lei ta ma, i olo mātou talo lea, tu maulo manuia i rungo sa moa atoa i te whae fio le laulangi mi sa moa na lua. Manuia i o mātou taitai, pule ali i mawhai pule o whalitua matausi, wha manuia fo i lau fio le mātou maftanga ni e fiafi. Po kalame o lo muli mai, e i le fi le mu, la unga lau fio e wha afonga utangat, e i ua tuai mea umai lovi inga. O lo mātou talo lea, tu mau mai ta mai o mātou rungo malava le alofa tu noa lau fio, le fi le mu Yesu ke viso, a to aita ma male maftanga ma fana maluanga ngasa, nei eo o ile wha vavau e wha vavau lava. Amen.
mi tura mai lea ua to e lua miruta e ona tā lea o le tu lai iwa i le tautua le Radio Samoa so lima iwa tolu a mo pa mai atu po tato porklame toi parola le ulua i alofa ea tepena ina e le sunga le toi ina ia to ala manfotu pa pono Mulia po ia to sunga to ina i longo ala spa ponga po tato porklame le nai le sao momoa Pea tātou lia le lofa maranga lelo tātou tua. Te tono lo mulia le mano tātou tunu sauni po i mano longa o le nei po. Ia ngā lele li o na ao lofa a ao la mea. A pe nā tau si ailo tau soi fua i mano longa o le pong sa. Mo le aso atai ao le lofa o le li e lef siningia. Ea matu mauru tātou wha po i o lona bi inga lofa tene atu. Au kilani manu tutu a oe atu no e mao la tau lungo le ala tau tai e sui o tau sa whatau nuina le manuia. Leua tapen mai pasta titi sa le pea marparitua ia tania mori tātou porklame manu malo le upumuni. Smaia lau whaponga Samoa. Ia tachala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau Soy puanga Ola upu e paia E ai le mana Jesus. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. We worship you, Father. Hallelujah. Thank you so much, Father. Mantu te fia, whawhetaia, ma whawhetaia pelo alo whatu noa tamaha. Amen. E ui alo mantu o tuana, o nge upule tangata. Praise God. E le lanu, e le whatu sei na ilo alo whatu noa. E mātou te fia whawhetaia pe alo mātou o tua mai o mātou loto. Whawhetai, whawhetai, whawhetai te hele tama. Praise God. Hallelujah, Lord. Whawhetai a lau a fio lo mātou o tua. O la upo lo ola, o lo ongalue. Amen. E le foi fua e whawawau. Praise God. Tau no ule me te whina ngalo mai whetala i eita mai le whesoasoani maringa lua lua nganga baia. O whaleo e o te ngata tama. Hallelujah, whawhetaia. Lua nganga baia o le whesoasoani sili wa e fwai. Hallelujah. O leo lo mawhai o nga fio i te tonu o so te ngata soifua e salamo moni ma whatua tua ia te o Yesu Keriso. Praise God. Le ngata o whaunga malolosi e o te ngata mo lawa fio.
Ua whamau whaironga ina i fo i o tangata tamai leo noa. A mantu wola le ni o langa le tumau. Whawhitai tele tamai. A whawhitai ma le loto e whamau lalo ana le siau nolo wa lofa tu noa wa siri siri asa lea. Awa noa te tala, lo mātu watua, le nei aso le nei fo i afi afi. Whawhitai atu le fo i fuala upu le nei afi afi. Ngā tia le whatawa. O me whaingaruenga. Leo no aulo whailunga o tangata i so se me o iai. Tu mawia te oelevi inga nei masa uma. Malo pui pui leo no yo au mawhanawhana. Le mana o loto to Yesu nei masa uma. Hallelujah. Ala ia Yesu le whaftai. Praise God. Amene mamene. Amen. Hallelujah. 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 Ja vi ele li vi lava mawhawhitai le alofa o le atua e leo noa. Wau lia mai fwele nei a fia wale whatanu ina tātou por kalami e manu malo le upumoni. Whaonga ina lau au na whatau wa o titi salipea. Ia pena o na tu atu le au whatalofa whaafeilo ai atu. Sa mo umalava le nei a fiafi. Ia sunga foi whawhiangainga mo lātou whatua. Au sina sa mo atama matina mātua. Se ia o lava ia loma whanau. Ia whatalo whatu foi. Ia i lato umalava o lo whapena o na manatua, manofo talo, manatua ele ne por kalami, lo siti atulu mo le atua. So i fua manuia. Whatalo foi tato viewers i lunga Facebook, le YouTube. Ia whia lava lo au atua i le tautua, le au au nanga le nea la leo, whatalo foi le au na ia taito, ia matunga lo fo le nea fiafi, whamanuia le atu e lau sunga ma le ainga, ma lo lava lon sai, ma lo le ngalui. Whatalo foi le au so le nea fiafi, tautono lo noftapo ai mai, i Samoa, Australia, ia e mai se New Zealand nei, ma lo lava le au na i le atua, ia na lasile lo whatalo le nea fiafi, ia le sunga ia titi salipea. Ia le avea mawhia ua le atua, wana o se au na whatau wa alava o ia, ai le whatau wa le atua na tuafia. Hawala na upu, e mamoli mo se o tātou atu no pele o Samoa, whamanuia le atua e lau sunga, ia e mai se fo le whafonga anga se o tātou atu no, hele nei fo ia fiafi, i ia le ali. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia le ali. Amen. Hallelujah. Se tua ina lofa, se tamai na whamaoni. Amen. E ola fua al Samoa pe au noa maia. Praise God. Se tua ina lofa, se tamai na whamaoni. Hallelujah. Ja, nau whale o ta whatalofa whatauwa. Anga leile tua ile. La tunu e pele de loto. Amen. Praise God. Hallelujah. Talo for my dear. Hallelujah. Tolu fitu te silima i wa tolu le numero e mawhaina fsota i mai ai. No futa pena foi le auna e a taito e mwhaiona whasoso mai pe a e mana mia le fesoso ani. Hallelujah. Praise the Lord. Mori atu le nganga whaafitai so se sa mua o manatua o matu wola whatauwa i lau te talo. Amen. Ona o lelo whatu no lo whapena o na whaunga ina i le tungata. E leo so tātou lelei, e leo so tātou poto, e leo ni mea tātou te maua, a o ia lava. Amen. Na mua ia lofa mai. Hallelujah. Praise the Lord. A dia le whatawa. Leitei taide o langa Samoa. Pea whatamo e ma whatau nuu a fionga le tua soifua. Le kai a umalaulangi le nei ki soifua mo o wolai. Praise the Lord. Ia ai ai le whamtalanga tuspa ia. O nā tonu lea e
Whengao yo ia ilenga ngau le tua e whamanatu pe matau alanga pe le alofa. Tunoa. Praise God. Sili sili ese o le tua. Amen. Hallelujah. Ia ole mei ngole. Ole ave ese mai le nei o langa. Ile tupu mo mua se mea le whapea. Hallelujah. A tonu fo i alaina fua na whesiringia e nisi. Ia ai mai sei loe mo waila wanoa whaia inga al podiuli e whasi se i nai nisi. Ai le ma whaiona whesiringia le upo le tua. E wia fo i e ona wa onga ma moli mau wa nisi au au na ki tonu lawa tusipa ia peise ia ese ai moli mau. Ai whawhetaia i le tua. Praise the Lord. O le nganga o valoanga o le mau ia Yesu Keriso. La valo ia mai ala ele i. Hallelujah. Ele i Yesu samo. O le whatuputupu ina, ma le whatoa tele ina, e tu sei ma le upole tu, o le lalolangi whatua apia i samo. Ia, o whea fo ile ku makangi o whea le tu lalolangi ngā ka whea kuai. Whau pepea i si kamai moku lewa tau o Samoa. Vi ileri, once again, e ola fua le Samoa pe a le au noa ma Yesu na whasa tauroina i leo langa. Amen. Praise the Lord. Si o tātou tamai pausisi. Si o kako kamai motu. Whawhetaia i le tua. Praise the Lord. E nisi o teimia li mai tia e. E whawhetaia i le lofa tuno o len tua. E whawhetai foi e. O le se tala sa mo pena whapea o le si whetalainga Yesu le na lafo e whakakau ia Samoa. Luinga ola Samoa e ola sei tu loa o foi o mau foi Samoa. E ola fuala ka koa ngal whakamunga lunga o fungai le ele ele manuia taununga. Ai whawhetai i le tua i lona lofa tunoa. Praise God. Sa mo ita ua ita tau wal whanaunga le tō sa. Ia whai al mol maula le tuspa ia. Ia o nalanguna le o le wha maulalo i leo noa. Amen. Walawa ia le na. Ne koe kau wha malawa isi whamkalanga le kuspa ia whakakau ia sa moa a whai mai sa mo ita ua le whanaunga ale tō a sa. Ona tupa foi leo le alofa e lea unoa ia Samoa. Amen. Tanto whainga malo i ona taitai, i ona tangata nuu. Tanto wainga le tino ni woni e masani. Hallelujah. Praise the Lord. Whatever na pepelo sa kangi Samoa. Ia se pepelo tu foi pepelo ngau kangaka ele kalkongu malelo lotu. Ia o pepelo koi foi makangaka lelo lotu ko kangaka lotu matanga te tapua ima. Tangata wau au na soko lo wau na. Hallelujah. E falu penga ye upo Samoa e lafo foi mai opa ia na mai vavau e o le fa vavau. Samoa e te malama lo ile tua na maliu. Pa wale nao le e pa ia e yeilo na pa ia ma le vavau e o le whavavau o le tua e o me uma. O le tua na whaia oe, na whaia au, na whaia i tato uma. O le fina ngalo ia whano oe, whano au mai tanto uma a ia maua i tanto u le lofa tu nole nai le ola e whavavau. Hallelujah. Au noma ia, ia. O le ai o le matangi mea ia vevesi ai. Sa mo le atunu pele. O le ai o le matangi le mea le vevesi ai ka kou. Tala le tuspa ia a ua maua lose mea ai maua le ofu. Makau kia fua ia mea li maiti. Ia ono le soifuanga o le ua. Hallelujah.
Ia ele mawhai ona tātou te whawhitaia le tua I lona alofa tūnoa I a Wallace Ese. Ia I Manuio le tino. Sidi a le alofa tūnoa. A le mea ua mautinoa Samoa. Ia o whaafonga mai so si Samoa. O le ale kua inga whaalangi ngai whaalangi I lau sunga. We are nothing. Pe au noa mai Yesu I lou o langa. O te la fua le upu lea malo mauti noa ele wale vana pe pese sa moa ia Yesu. Ia alo na whainga tā, ia. Ele o fua mai le Yesu le na. Ia pe mawhai foi na whapea. Ese le Yesu le pe pese ele to tele. O le Yesu pese inga maliu ai kile sa loto. E alai ona tau alanga nisi ma wa oina fatu la fonoina nisi a onga tuspa ia misi lava le whenga inga tuai. Ia me fula whenga ta I mai dia ia o lo te tala lava le avanoa te tala atu lo te loto ka ki fia fusi a ke oele te o alava vaenga mawhai ona ia pangalea ia tau alanga pele lo fatu no le tua. Ela ia masisi me mga mia te ngata soifua. If that's na le pauna le me te silofia I le tuspa ia atoa. That is all we need to know. O le lofa tu noa o le tua. Ia, fatalofa tu le nganga whaalalo. I le nei vai ngole fiafi. Talofa tu le sunga titi mar faltua fa maro fa malosi tu le epa. Malosi fa manuia te lauso tu le epa. Ia maro la mana ia le pokala minea fiafi. Na ole fo ina ola ufia Sile toela sunga so soni mai pe tu saia ele merelo ma fo ele la fam tala pe se fa sa o mala su ele foi o la so finangalo o merelo ma fo pe a hoti tangata cristiano e a hoti tangata cristiano fa mai lo ma natu e ara I palataiso e ko ku mai la ele te a fio mai su tu tangata o lo le langi even e sa o au tangata ele to tonu le tu fa mai au tinaru le yo I se o le pe failta la su fare le ala salomon mau tena la tu la salo au salo era tu mau ese me la o I mai ele tala Yesu na failta na pe sa na ya maloa le faso fo ye telo so ne fiofi o fe lava la ele na no fuanga wa le jisu ka ku o ai o le me o mautinoa so se tangata lava maliu a ua mai ona ia salamomoni ma fatuatua ia Yesu tu sai maluna lo fatunoa o le manuia le taununga la whaonga ia le upulea o le manuia le taununga o le tangata. So wherever walanga e se fule molu maua paulo ia le meo pise ua sifi ai le mengo o le parataiso. O le seoli la lava remain e tala al tusipaia. Al parataiso ia ua sifi le mea ia le winga na whamtalanga. Ia ele o whapefo o matua I whamatala wili iri mal tuspa ia so o le mea o mautinoa tu lou o le uso mal whafonganga Samoa. O le mea o mautinoa Samoa amu ia le tangata Samoa. E maliu a wa mai e o na salamolo na loto I le tua ma whapea tu. Yesu la wola le nima oe whaftaina e maliu ma wa wele o sok le lei o lou le lei lea o manui ai. Ia o le nofuanga. Ia pe ona saunoa langa le ta ua tuspa ia. E moli mau ia o Paulo lea le ina pese I e le mautonu nisi o na whai mai Paulo ke fialu whilo I mai Yesu. Ia e afua ia Yesu o lai le tūtau matau al tama. Ai whai mai tala le tuspa ia a te tutu le ka le sia. E koe kukua kurungo le whangai le ele ngai. O nala le pese I e le o mautonu ai tangata. Po whia kongula ai. One thing that we know wal menga le inga makau kia le tua. Ngau le tua e mawhinga whaia menga. Wa fona wa lan fatulo tala pa le matua fele le pangotale se tafta fei su na o Yesu fa mai man tu mai o pero lo mal fa Yesu le so ta trata si per taiso na le wa lan fa lo na fa pe a o titanga ta cristiano e lo per taiso fa ta le te mi tu fio mai Yesu praise the Lord vi aleri o tangata na mi se foi la wa le sa le te sa unoina yo lo po Yesu langa ye le Eisi ka mai engola kiki o le upuna la fo e tau finisi. O le senga o le tila inga o le upu. Today, you will be with me in the paradise.
Ai o le whamatalanga e lesi ve mai, o le whai atu le upu, o le aso le nei o le whai atu le upu le, ai le o le teimi le tupu ele mea lea. So o le mea napi ano taua e se aima na tumalangona, ai o le mea ua mautinoa, a mu ia le tangata whai mai le upa Iesu laa, tau vavai ai pe ka ua whai ai, o a uma moe, e whalongo i la tau lo leo, ua o ilo la tau muri mai fo ia tia, whai mai lo mana upa Iesu, e le whano e o i le whavavau, o whela wala ke iai po vei ele ngofuanga le ka o plantation all that, e le whano e o i le whavavau, na te fua i le o la whavavau, sa ulo malupu matango fie, e le ai sesia ma whaina ve shea, ma moe a Iesu mai ona a ao ele ngata ia Iesu whai mai, e le fu sesia ma whaina ve shea, ma moe mai a ao lo tama, se maanga Iesuri. That's all it matters, brother. Yeah. That's all it matters. Talana Iesu rena fa ia fato ia la sar mo ma o si me motino ina fa ma Iesu fa lo filinga tile yo ti wa ele mpento silo ma fa pa yo ti Yeah, well talana ia la zalo mo ma o it's not a parable, it's a true story. True story. Yeah. A true story le mela nga la veka mo ngola wali inga. Ia ai via le moni so no ia ai pe na faso wala nga le ka lo ka ku a tatu mata le faso mai Paulo mai a wo fale kokolo mga ku melua fe fero fi alu fe lo mai Yesu au ke fi ngo fola ngolo wala winga e se wala winga ia ale ai fe mel tus pa ia a o le temi fi mai Yesu si tilo na kalesia e mo tu tu ane o na o tio ia Yesu fa kwal fa ka se le mai lo fe ola o lalo le lo fatuno Malaysia fa punga le fa metis pa ia ta to fio ti ke ta ke siano e mo moa mo tanga te no fa mo to ia la mai ia la nga fiala foi malau le mangwia ka ngungo son ai sel veo ia pula lo na ta le fainga ta ia ole tupu le toe ia ole toe soi fu mai ia na lau ole unga ia ona uru fale no le no fuanga ele fialu ai ele faia fu ele tu mo stanga te volta na tu spaia foi mo oki ya la lava lo fa Yesu yoki le kala fa mo kala ile se senga ala lava lo fa Yesu yoki se vanga o le kemel si kianga ele salomole oki ia onga lu le pesi oki se dulo fa maro lava la sutiti manu ia proclama ni fiafi fa tai foi le mafuta mai te loso via le li fe lo se kai mia ingus kaki ya fa so foi mo ne temi ya fa so foi Praise the Lord. Yaleli. Jawa. Yeah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. E veisia u toma mul mausi tasi foi o na yo uso sa mafuta foi se temi. Ya pi fa penala me lo tuputelo tanga te ele a faina taua. Angol fam kalanga kuspaia, lo poletua ya wa e fa tonu fa poto ai so o mea uma lava lai tu tono tus pa yelo no taua ilo na nga. E mana yele mena sama me la apostolo Paulo le kalesia. Na o ia mea ia ilan tau e pise i o kako unga makamainga. Savalinga ko ingo apela amu. Na o ia mea ilan tau he whai mawhailonga wa tu si e whai mapopo inga mo i tātou ia wauria mai aso ngata ai. So e ka uala lo malamalama leu ska i o Israelu. E ui ole Israelu anga le uskai, e le manguia tau lunga so as le Samoa. E ui ana maliu Yesu mo Samoa, e mali e lau sunga, e le o komekinga e urufale le malo le tua. E nana leine tau tino la apostolo le pufilfiria ma fa beifo, na o moli tino ya iutaia fatasi ma eleni, lea ua tau tino le tangata o le Israelu a ua pupulo na manta. Ana fa beala na maliu au Yesu, o umaka koule langi. Yo lan mela ko ka walanga fu lan salamo. Dan mela linga ko ka walanga ku fu salamo. Ya fa tele tu ela no pu. Ya pe no fa solo uso. Vi ele li malo la foi ma futa mai uso. Ya tele ono tau tinonga na ya asi au nga filfilia. Ya praise the Lord, praise the Lord. Ya le foi tu mo maule upu. A o le temis e fi mai Yesu si tila na kalesia. Ya. E mo ko kuifu. Ya atono pono nei tangata e tau ta wali la ko ya o ke ka Samoa na pono tangata tau matango fie fai malo e vele vao pa vai o ka va ya le me lo ka o ko se tangata macha o ile tu e lo tangata uma pole makai ka ua pole a lava po ai lava ka Samoa
E makuale ia masiao ngā, pe a whai, toi Jamie, umale manava, alai tua Yesu I whafo I whamaulalo matalia. E leo kunga maulanga I kialu e verevere. Ie I whai akula e verevere ngai kapua ila I ngā mea. Ai ole wingo tala, to those on lo o ua, ia awa lofa o le tua, tala tuspa ia tu. Praise the Lord, praise the Lord. Ia le matango fiela, ia. O le ale koe ngā, sei tu lou, o e teita, pulal koe ngā whausanga, o lou te ngata lou tano, le toi ngā saisa. Pa ia, whiololo, ia, kau whiololo la poa, ia male oversize, pa ua o lea, ia I whilau ngā le wai leo tātou tino, ia o ngā, ta ua, ia, e maisi au tātou loto, si la fia loa ngā alo, kau whaikau al kuspa, ia mai moi rungo al kuspa, ia, e longa wingi, e mga o mia o ele, exercise pe a whaukau, ia ole mana ia na tuspa ia. Praise the Lord. Your soul is far more important than lotino le your outside appearance. Ia e taua pe ona faso e loa kau le fai kau kuspa ia li. Ngale moi lungo kuspa ia longo vinga konga isi me konga fai. At the end of the day, sa moa la tunu pele ole ola ia awa lofa ole tua. O se banga Yesu. Kamanga Yesu. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Se mantua se mol mago se tasi o uso. O uso a kevisano, se tasi fo uso au auna sa. Nei foi la ngale, nei uso loto langa. Tupu a e te tonu al fal tanga. Hallelujah. Wo mani ule uso. Hallelujah. O te whawhitai le tua. Nei teimi fwina ta te whiloa I ma le uso ele I Samoa. Praise the Lord. E lui o le talana le mule mawal kakai whakakau kongula le upule Yesu. Hallelujah. Amen. Wewe le vai leanga. Nenga kua whika kua whama kako ka eri. Ele iari. Hallelujah. Wheme o loo. Si atu sio nalo ai. Ia ngā papai au wai ka mai kiki o sio ngā alo le vai a makalonga. Kangi runga musu ele fia Ia. Ala sa wali a kwa la so kwa le melo loko ia le uso. Ia o kolo falo ka mai kiki o lo so I wale vai. Ia o leo kele angia. Ai le ai la malemo ala si uso sio nalo. Ia o totolo I fola ma le fia ma le kol ko malo sio uso ele. I sio ngalo le. Hey, Tele mo kangi sio ngakali mo mela malemo ala ia ala le ke le fo fa so kule afale ia au tupula ngona ia sio uso le vi ale ri ele sin nyeta no mo sio uso see you there brother e meio o kupo le via ko ingala ma fa la kausinga me ilang kamale ia wa oilo le ri pe meia ia wa o tamaya ia e sio uso mai atali va penga umala o mele fa ia va penga uma sio mele fa ia gele anga ka upisa o mai kangi vale ale ai ke so fu yo wow me o mo me nga felo wakali va penga umala me nga fa ia ja otali nga makwa wa winga ya le loto sio uso vi ya le such a blessings for loto ia lo por tus paia ma o tus paia ele ai se ma faina fao o mai o a lofa ele manatu le tali o le amangoko al tamale si ia le kali a che kinga kali ngalo e o ki si oi pa penale si geri janu le malama ia le praise the Lord o ala fa fita uri o me lo e fe ngai ma o le tanga o salamo munim talia Yesu ke biso lo langa ia al kimi fa penga ia pe ia we manatu tu la fo ino oi tala tus pa ia fe talainga Yesu o mamoe le kalongolo ni fainga loku po feke loku ia o kalongolo le mamoe e ja fo me o lo foi loku pe a foi lo ni mamoe wan fainga e mem pa so se kalesia a foi le o se mamoe ia e maliela la sunga e se foi la le me oi o mamoe e falongo I la tou I lo leo. Sometimes ta te alofa I tangata, sometimes ta ke wapiso le wakuli. Ka kala kule po le tua ia. Ia o le po le tua. O le mamoia ia le tua e whalongo le upu.
A wheke ni whiwhalongo, i olo mōlo wa vanoi te salamoa, i ale ai, sorry. Ngala e se fuilale. Leo se upatiti lopo Yesu, o au ma moe e whalongo i la tau i lo leo. Upo le tu e prefer iai. Wa o ilo fo i la tau, ua la tau muli muli e lenga lo whalongo la, ai ke alu ea, ai ke muli muli e laupu. Ke ngā lala i laupu le nai te whalongo, nei manu i e ilo loto. Hallelujah. Ai leo lo whalongo manu i e fia whaifika region manu mea, ngai alinga koe kapa e le whirianga, nga e mawhakia i ale i o mangaku. E ka waso ia la ia ma e sulu whaafia ia i o manatu. Le wankaunga kulunga mai sa vali le meolonga lue tu le nganga o le tu ai te whalongo anti dei ma o ina i pea oe. E mwhaiona manui ainu sesi i ante oe. E leo tātou a o le tua o le o soifua ma o le tonu i ante oe ma. Amen. E leo pune tau e paulo. Mai se ekalesia whamon mole a se koe kuangia le kaofi whamon mole. I koe kuangia le kaofi, ia. Se koe sue ngia whamon mole po tātoni tangata whatua tua moni le tua pele. Se koe whaialka ko sa i ringa o loa. Se koe sue i whamon mole po oes tangata moni o le tua. E me lema paulo tau te leilo ea o lo o fio Yesu ke riso i o tau loto. Amen. I le wha tua tua. Praise God. E whai mai lama le mea ngā whai uai. Mai a whai lea, sorry, e ilal kaka o kou le pepelo. E ilal sa moa le pepelo. O le claim o oil tangata o whaolainga e ke lei whaolainga. E iei fua wa ai o le tangata o salamo moni matalia Yesu, o le whamtalanga Yesu. A le pau o le fua o le saito i le ele mapalai e tu maua le metasi. Se iwana ngai pau mapala, whakua mawhaila i au ngā kukupu i fua e sekia, moe fōua e vi i ai le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Al matautia i mena whalia le upo le tua o loo mawhaiona ana tu te tonu le ekalesia, the real body of Christ. Hallelujah. Whaitawina le tu se le whalinga. Ia e kawalanga. Me ola e wha to ine luas fut whao angelu e mano ni mano. Te walanga ina le paia, le mamalu, le sidi eshe, le tua mientono, le tua eume uma. Hallelujah. Praise the Lord. Au to tono le kalesia, o ile awa o malosia ile a le taulanga o le whawhetai. Mai le fofuanga le tua. E peise isa le manga o mia kele le tua, le whawhekai o le kangaka i le tua. Aise a, ka penga i le tua, paua o le mea o le olo le tangata i ola whamoimoi le tua ma e... Matau i le tua. E na ua fua i le soifua o Yesu Keriso i lumo le sa taulo lea o le alua fe tausanga Samoa o le malosi o le awa onga i le tūlanga le na. Ia o tou whaafetai lea tua i mea uma awa o lona fina ngalo lea. Amen. Praise the Lord. Praise God. Whamalosi e paulu le kalesia i te Salonia. Le funtu whamalosi voi tustusi a... Tu stala e pelu, o lea tal tu te vatu so o aile le taulanga o le vi inga, a o le whamkalanga o le vi inga na mai o le fuo tātou longutu, tātou te whawhetaia le tua e le au noa. E leo se me le anga le le nau fo yonisi a whaile vi inga makwai. Ia ai o le mewa mauti no Samoa e whaafonga le au whailotu, le au lolotu, le au Kerisiano, so-called Christians. E oki a ko ale mea longa, kaupa umai lalo le whansar ko vi inga, e ko ke le fie whawhetaia le tua, e maise a whawhetaia le tua ono le maliwa Yesu. Oki a koa e whakinga kalinga se kako mea ngai whai. Can I say that again? Samoa le tunupele usua wauna e whakinga kalinga. Awane manatu tātou leo ke kele me whairima ko kele lau ti malea. A whai e leo kele aku kou vi inga e kaule langonga lau whawhetai a Yesu ono o lona maliu. Let me say that again. O ngai ko ke whakinga kalinga i luma o le atua soifua. Awane ngalo. Pe te vivi pe o te vivi pe mai ko ke vivi po kako uma pele ai. E le onge vi inga le atua. Amen. So le, it doesn't even need vi inga kako ke vivi a koi le atua. Tala tu spa ia mai ama na o le atua se mea. Na te le whai mai. Na ia te ia mea malava. Amen.
Aua yo tatou malam. Au nginga whawhekai ka ngaka mai le loto. Woo! Beautiful. Mai la tala tuspa ia. A whawhetai ono wa madia lo loto wa tupa ilo wa lofa i le tua. Whai mai la tala tuspa ia. E sila fia i le tua te ngatele na. Amen. Ia leri. Ha mula lo tatou loto i le tua. Praise God. Hallelujah. Anga leile tua ia tua le nefiafi Samoa. Samoa le tunu pele. Alo fa Yesu ia toi. A wala vale mali wa Yesu ti tala noa mai la unga i le aso sa ma le aso sa. Au fa iloko. Wala va matutua le fi aulunga. Hallelujah. Hallelujah. E runga i malam lama le yasa kangi nga foi ki kawaso o el kele one of the regional inga ka milo mai solo i ole le la unga. E au nga foi e au nga o pe amna mi tenga te fa malam lama sosani. Ja, e fia la fa so. Al me o mochino. O le o fa kingi le me. Le la lua fe ka usanga ka fa kingi. E le fa kingi a ruka ko ko e ku mai o le makanga o la e pise e le par fanga. No solo la yo so se el par. Me le ala nga kene mo leo se lo ya ngi so le kalanga ku spa ya. Yang ai se ya la ya fa peol fanga la bo pa ku nga sa la le la ko se fa va ko fu boy. Samola tu nu pele ele te tau fa popo ya ni o le lei. Ele ko ka fa popo ye so ko anga ka si sa paki mo se furuai. Ele ko ka fa popo ye lo ko anga le lotu. O lou awai le sauninga e tāua e matangofie i le tino keriso o tala tuspa ia. Mai awane tu ua le whapotoina o le auso por tino keriso. Whai mai ia tilia ina ua o tui loa o le aso le ua kaulaka mai. Hallelujah. Le aso e vesea i le ka le sia le tua mai lunga o le funga ele le nei. Le kaikai a leo langa. Ele ia vesele ka le sia kwa mfainga fakulai no fakaungu por kalame al mangfi ai sio le mangfi ai sanga meanga fitu tausanga uma fiku kausanga fia mai suma la pa ia famuka e kusa kangi le to le ngata for afe tausanga uma la fitu tausanga e ngang ko kakala la kiki o sakangi akolo fia ile le pa afia kwa ku leva nga oi mai ngai e manu fe ai mal perfecta pepelo le kafakolu nga sakangi. Hallelujah. Praise the Lord. Famulalo tatu loto i le tua. Le kaikai ala leo langa. O le upule po se si fapeo la o mele ungo lolangi le kaikai a. Tala tusbaya. Alan me le tapena ma fa manatu ma tau alanga i pea le alofa tu no le tua ole si itianga. That is the only hope ole Samoa. A te whasanga lo le tua i lona nuu. Ina ua alu na le sitianga. Ia ka lofa i se Samoa la lava ki soifua. E o lor ke minga a ngai ke ia ai kongoa le mea kongoa leo nkwa i polale ke konga kao le whala inga ke whiaku po wailava e whiaku kiu ke o ia. Ia. A misela tengata lesa e whafafonga sa e awa e whakamala kele ma ua vea ma wala ua se se eisiau mea ua whaima ele a mga ia Yesu malon maliu. Ka lofa. Kwa le mangongia se mea ai ki koe fia ai pea o ngai malama. Anyway, langa yel fam talanga tuspa ia tangata o le uru fale o le me tupu i le teimi leo la fa. Ia fe me o le akiringa fai la tok. Ia o le me ua mauti noa. No one. E le se mawhainga play minga le antua pea fai se se fa vavau elwai. Le lava tau walanga i ele na o Nepal Kalame la foi tau walanga di so au na lo lofa i le tua fa malolosi o Yesu le tali. Via leli. E ia o onga tuspa i le mo le kalesia se i fa fonga fa mole. Praise the Lord. Le machala foi le ni te o misi le vongoa. Me na fe tuspa ia o lo na fa tau o le tau ina o salamo moni materia Yesu lo langa si o lo le nganga pa ia. Ia wai ke bol mel whakalkali ke me alu ele, check off ele, le malanga le na. Hallelujah. Amen.
Ia kai leo kangaka o tiro tātou ono le malam la manalua le masona la unga le maa. Ngai kangaka o whaola inga o le la unga peo le la unga o le la unga kangaka le whaola inga. E talo e foi ia atono le fsiri ngia foi pe o whaola inga le foi la unga pele ai. Tau al malam lama. Praise the Lord. O vaenga tau ai el soi fu o te ngata whale nganga o Salamomoni mtalia Yesu. E o ai le teimi sasi el te ngata o le tua. Whafafonga whamal mole Samoa. E le mawhai au na vese le lofo le tua. Even le te ngata moni o le tua ai sasi. Pe o sasi pe o se me o whai. Paula meo le atupu te ngata le nao le tua. O le ale vi ia i le tua i le mea langa sasi ai ma whale kongwai. Secondly, o le awhenga tāna au ele manui o le tua. Lisi ka ngakalai mai moa mai a te oe le te ngata o le tua. Ia por kalame fo le tua. O oe te tauna au tua i le lofo le tua. Le nā tangata le nā ainga le nā nu. A o le kaungu uongolo le manjala. Ai le ave shea i le lofo le tua. Ia te oe sesi whamtalanga. E le kapungia i le whaitutu o le o mga siol oe. O oe o le tangata o le malo o le tua. E le fua i sou le lei. E le fua se tātou wa mio tonu na whai. Au le lofa tu nola vau le tua. O le tā ua le nā. E whaamanatu ai matau alanga. Le urua i taimi a le te urufale ai i te tonu o le tino ke riso. E leo le kālesia le ke iai. O le urufale i te tonu o le tino ke riso. Le taimi wa e langona i le upo le tua. Nga lua atu le ngango le tua. A oile au auna na whao ngā ina le na taimi a wa ope tau alanga. E alofa Yesu i a te oe. Na maliu o na lo na lofa i a te oe. Praise the Lord. Ele mo mau resi se tasi o sona, mo mau se tasi. E pise e fai makala ma lie voile, ai kalusia e salamo. Alea ia, ole e. Hallelujah. Hallelujah Lord. Ai mo mau se tasi o so le alofa Yesu ia te oi. Menana mali wo Yesu no lo na lofa mai bui kalofa nga e alofa kia. O iso pe angale mali ula skam. Pi kala ula ia ia. Hi. Ia. Ula iai. Let me say this again before you whafonga. E alofa Yesu i hate oe. The reason na lai na maliu. Po ai al kanga kamio le anga po ai kanga kanga sala po ai kanga po ai fuka kala kumu ko isi Samoa. Even the neila lo langi atoa na maliu Yesu mo tangata soi fuuma. Apart mai ye mo mua. Sakangi mana angelu lua. Fakasi lo mala wali ia le au Israelu lava. Nina lafo Yesu lau pulena. Praise the Lord. Wha malam lama msoswani o tia tātou. Samoa. Wha whiangainga, whai au, lau whai launga. Wha molmole aua e te wha ngaina se seina le maulena. Lau pule tā ua whi mai a e wha mangaloina. Le e whai le alo le tua po Yesu. Ai le ma whainga wha mangaloina kanga ka whai la nganga pa ia. Prefer ia Israelu. Le au kusi upu ma lau Farisaio. So le o se kusi upu le o se Farisaio le o se Israelu. So awala ka ko ke la ungo se inga le fi awale tua ma le fa le kongo le mea. Amen. Ola wali ia. Na wo se fa so fo ile ma wa. Temi mo mua o sia fe ngainga ma le tua. Misi a koa ka ko sa valinga ngai Israelu ma le matanga. Hallelujah. O mai loila lo fatu no le tanto te ai. Ala fo ko mo fo ma la ngoli Israelu salamo ma talia Yesu le olanga. Nena tau alanga e Paulo whemai e leo to yeise yutaia po se leni se polonga se sauloto. E saula i Israelu. A kalia lo Yesu o lenga mariu moia. E le sau mangianga skaidi wha Israelu e whai kongo le kalesia. No. E sau whaalongo mo sika i ringa lua le nganga le tua le upo le tua. I mea lofa ua operator i le tino geriso. Whapena fuela ma Samoa. E le laku Samoa wakungi o langa wha pau pau. Ia po alava Kako Samoa, malie, whamolmole. Hallelujah. Tau alo wola ma le loto e whamaulalo. Ana le maliwa Yesu gerizo. Praise the Lord, praise the Lord. Temi lona lua le na, le kalesia, le iai le temi le nei still. A olo no fale, le ato tonu e se prefer le kalesia. Ia, ona te whaasanga lo leo le tua nao Isala edua. So mo le avongo le makanga ngala ko si fe ngainga mo le avongo I kemi le lo fatunoa ko mo le avongo le kemi muri so le ko this is our only moment fa fa le tu le kemi mo bua sa ye tanga tanu we se salo fungia fo sa valinga Israelu just a few of them ta volta tu malam lama hallelujah le kemi muri misi a koa
O ne fa se inga ka ko nya wa o se o lo o inga nga me fa mai a mission si tianga e galu lalo ma ko pelu. Amor mole lava, amor mole. O tatu tia o se ina tu spaia. Me finga kai leo so wa o ele i vala winga oi. O so fai au ele i vala winga oi. Hallelujah. O le tua e o me uma, o ia e o le valau. Au na male fa maulalo. Knowing the Bible, that doesn't mean o lo vala winga nga. Au nga mo oi, freshly au nga le upu mo oi. Amen. O fa kafa kulole, fa kafe aku a fai o ise ainga ia. Te o lua mo le whanau, ia Martino Geriso. Kafe aku so se sa mo e fia malamlama. Hallelujah. Ia maso se ngangana i so se lanu. Le lofa tu no le tua soi fua. Samo le tunu pele. Praise God. Hallelujah. Let me say this. So se tangata lava e awa uina fatu la fono meia masani nau il fam talanga. Se furuai, sapati, pel tomenga. Ele i whiloa ia oema Yesu na maliu. Nga ke la unga nga ke mori mawai, a kongfo nga ke kangi i leskaimi. Ke wole i whiloa. Ele i langona ina oe, le tāu o le mena tupu i lungo le sa tau. Ke lei, ke wole i ele i langona o le tāu o le mena. Au te taltonu na te lau ngai. Taltonu na te pese ai. E o olo i lau loto le mawalunga le maliwa Yesu, e le aia ma se me koe whapipi ia iai. Amen. O le a e sa o loto faa maoni. Se i koe, so se Samoa, so se au aunga, so se Kalesia, e kiu tilo loto i se meo le whaia, a lea o malitus pa ia po le te manatu se tula fono, o le atawa ia le nā. Bia le li. Ele i whiloa i o lua ma Yesu na maliu. No matter who you are. Tatou ia fia wa oina na mea. E ofu fui lota loto li mai tia. Oi si fui fai fia usamo. So leo le maa ngai o le lau ngole wari. Ma ia le whalongolong. E nga ngoa so le se furu vai so le pali linda vai so le. Nga ngoa se furu vai so le. Sali. Ali ki o fui fai mesko ingo paulo mai so le. O le kupele lei. Winin mane. E mai ia, o le kamanga so le ponga inga o mele anga uma soli. O le ponga inga anga ua lainga wheku o isi whai unga isi kanga kakalu lea, le kawaso ua ave i mame ua o sise inga le kuspa ia. Once again, Samoa le tunu bele. Kinesi o le whalinga. It's not for us, tangata no wesi o Samoa. Even e Kalesia e ua whatawina e lontoto. And it's the freedom to love and to serve. Manatu al tangata Samoa e fia au auna i le tua i tūlanga ia. From your heart to the Lord, go for it. Pasanga fai. Ai ke fai aloa o ngai whapelanga lea o le ko mainstream al ko e Kalesia o le me kaunga fai. E mwhai ang kūko whalsa e ka lofa ngai ku Yesu i whafo. Ta lofa, ta lofa, ta lofa, ta lofa. Vialeri. So soni le tua ia te oi Samoa. Oi le Samoa le te manatu no lo le malamalama. E ke le malaya. Pe le faya. E le oi sea o nga tuspaia. Ia e mau se mau al kuspaia fa mole ia. Tinko mai. Hallelujah. Lua kanga kakau e lungo fonga e le nei tangata Israelu. Tanga tol fengainga, mata mas ko ingo pelamo, e ui lava o pelamo ka ngaka mo le lalolangi, al por kalame lava ia le tua. Lua. Ya o le tino ke riso le Kalesia e taunga cha le chau. Po nga ka ka u lungo fonga le ngi ia fa fela ia. Ka ngaka ia. Ka pisa solo ai sa mo ma. Falo aku falo mai. Kulia ku. Klei mangi le a. Ia, ia. O pa ia ngā, o pa ia i whea, ma, Samoa. O me whakemongi umal kelo mea ngā, in Jesus' name. Ia lofa Yesu ia te o tau ia tau waso ai. Ia si ka waso fwoi la Samoa e le i whaoleinga. So le alfa ngongoanga. Ia wa o fwoi isi whai whi au ia mea. Nanga nuu Samoa.
Samoa. Ki le malai ai. O al kai se inga ma o se inga. E pa ia le atua. Amen. Tala tus pa ia o Yesu Keriso le na mani mai. O lo tatou ami o tonu, o lo tatou poto, o lo tatou pa ia, o lo tatou whaalatanga, everything. Ala na wa uina le tus pa ia pe awa o mai la apostolo filfilia, le filfilia i tangata o le tua, le ola whamamaina ma le ola whapa ia ina langa le tatou te ola le tino, i ave ai oi ma whamonianga mo istangata. O e whenka ke lenga whai mai o kako kaka whaola, inga e wawai meis kanka sole ai makua e upside down sia kako wamio. Lau sa vali a upu fwe ki sau ngoa iai. Na whainga tālea na talia. Whainga tālea. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. A le taua wa umon tau. Lea o le alu afe tau sanga talu ona whatau nuu. Wa umona taua, wa umona tau le taua le na, wa umanga lau le unga. Manu maloa ia Yesu. E mei paulo mai a, ai, whawhetai le tua. Ua tatou manu maloa ia i nei mea uma. Ona o ia na mua ia lofa mai. E leo so ko angala i le loku. E leo so ko anga kakalo ma whainga. Wa e ka ungo isi mau kakalo ngai whai. Of course e au ngal te talo. E whafafonga le tāua le mele tala noa tuai ni oso fuilo fe e ke leo malama lama whamolmone. E lofa Yesu ia joy everything. Wa umana whatau nua Yesu ngol sa tauro. Amen. Praise God. Ai fia pa ia o Yesu. Nga e salamo moni amatalia Yesu lo olanga. O e ola pa ia. Ai au ngā, le te talo, ai au ngā le anapongi, of course. Ai leo mea ngai ke pa ia ai. Te i kako malama ia whamolmole. Ia le li. Nga umalonga, ngā lu kawaso kako ngā ia, so soi foloma le claim mai lo le a. Your own righteousness. Vai ia langa o mako maki ko angai a. Langa o mako maki whaiana mea ngā langa o mako. Ngā umaila ia ua mantou. Ai whawhe ele mena tupu ilungo santauru. Mele tangata o le tua. Ana se tā uwhai mai anga whapeo, o mai la mea tonu ala le tau singo tūla whono. Se manu ua maliu fua Yesu Keriso. Ele i maliu fua Yesu Samoa. Ia ono le malama o nisi o me fui nae. E fofo malia kua iale alofo le tua le whiau. O le tala noa tu malamauti noa tō te le Samoa o le malama. O le tō te lo Samoa e tangata lo lotu. E le malama. Kele ma kele, whai au kai, you name it. To i ti au au na loo, ola i tusa malopu moni. O ko kele, ya. They need to know. La tu malama i le lofa, tu noa, sidi ese. Te malama lo Samoa, kwa i mau ama si ole mera ngā, le tau tinonga le nara tamalo, ia o le fuwaka, ori a koe makaika ia, mai o mea sao ngā, ai lau mai sole, ai. Pe tome le poe valu o le ainga o Israelu. Ali tu ainga sa pengia minga a. E peru sa e Peru. I la le tu la fono o le farisaio. O le olanga fale Israelu le ngā. Ai fai mai Paulo, la pisi ma aisha. Ona o le sili ese o Yesu Keriso. Amen. Ia masimea. O le kawaso ngā le whakawaso ai Israelu le temile nei. O le tama whai koe mai mea, mai aso ia, ka ua ia, ma mea ia. Ale o kawaso koe malau fia Israelu Samoa. Nā malama ia whamulmole. Tonga talo tau, Samoa, le tunu pele. Praise God. Hallelujah. Whai whiau, loku. Se ua fia Israelu markele o ngasu o le mea. Ka waso ingai ka ngaka ngasu ai ka kou mea se sole. Via leli. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Alofa Yesu ia joy, tonga talo tatu tau. Amen. A whainga le pū angal whiau I ke la unga Yesu sao, ma ai soli, kai seki ia. I rea ma se whiau e whakusa il whiau runga. E ngai lo le umangia la ake, ke vaiva mai kua o ia. Diu si mele hanga e whamakala il kuspa ia, Mori mawina le upa le tua, ia le li. Fina ngalo le tua na wai mai ona whainga ese au na aso e ngata ai, ua awala mai a Yesu. Me funga ka kialo fa yala, wala mlam fa ka ko ri ono ka ko kai. Me funga ka kialo fa ngisi fo tato a uso, na uso a kelsiano foi. E so le fie kele uso mo kele la. Yo vo I vai, yo vo nese.
E la langa pese umi Iovanga, o lo le malama ki lo le whiloa ia mai Yesu ngamaliu. Can I say that again? To all of those, pese ia le pese makau Iovanga pese ia le i. E le whiloa ia o mai Yesu ngamaliu. O le ato o toanga, le to tonu o le Yesu le. Everything is in him. It's a matter of fact. Sai to tonu ai te ia ai rei fa vainga laulangi. Ai ol por kalambe le tua si fa malama i kangaka le Yesu le nga le manga ia isala eru. Lai to tonu ia te ia mea malava. Tau fa mtaltala te Paulo le kalesia mai sole anga malama ia lau. Le wali siri mala u maulunga ia le Yesu le la ko kele fa sa te loina. Ai na fa kawaso le tua le ua tātou sa afiai. Le ua lo fangi ai tātou. E le oni tātou ngaluenga le lei ina nei mita wha valvalea si Samoa o ia lava na moa ia lofa mai. Ai o le alofa tu nola le nā e tu poilo wa nganga whawhitai e ke le ngofu ai e ke au aunga ma e ngalue mo le tua. O le lava lau meo ngai whai ima o e ke whaia mo le vi inga o le tua. Ia la ka pungi lau gusi. Ia le maloa mo lo temi whawanoina. Whawtai mo lo temi whawanoina. Whawtai so Samoa mangkuangi pulkalambi lau te talo. This program o le atuana te tala mo Samoa au e so se tuli manu. Mo so o se au na mo so se tuli manu. Takele se tuloa I don't compare to anybody else. Ala waunga malfa maulalo. Knowing for sure, la foi te talo le siusa o una motaito te whawhitai le tua, I'm also praying na yuso kerisiano fo yo fe o iai. Alo te talo no ia Samoa ia alone. Samoa, le tunu pele. Ia along o le whain kafo na mea so le langa foi au la foi meile, la foi pela la koko ki ngonga a. O a ual kanga kanga wala winga. La poskolo o whapikoa mo Samoa. Ia leri. Praise the Lord, praise the Lord. E whaalia le lofo kanga kai le tua o le upua. E sia ki asia kako wa mi o le upu. E lofo ia Yesu usika i le upu. Whainga lo launga mai pese ke le ufu usika ia. Ngai moro wa wango ki sala mo ia lea. E se lan whawawau kako ki iu iai. E lofo Yesu ia te oisa mo le tunu pele. Taunga tā lo tau. E le ilo e sesi saso e. Kai mea fio mo ia Yesu. Tala le tuspa ia. Ai o whailonga ma whailo e tusa milu po le tue mea o tutupu. E la ngona ai le loto e whawtai ma le whamaulalo. Something is going to happen soon. That soon can be tonight, next week, next year, or even the next 10 years. E pule le tua alpul kalame le tua tu sai malana upu. Ya, o lo va aia le swinga, mana lue o le nganga o le tua le se kemi ki koe fa tala le ai Samoa, e le se kemi ki koe fia. Ma lo vale ai fa valvalea. So se Samoa, whoever you are. E au fai loku, tatu tangata nuu, po le ale ngō makai ngai ke iai Samoa, na o Yesu le tali e te sao loto mai manui ai. Nothing else. Anga le leile tua ia, te oe whaftai mo lo temi whawanoina. Man tua i fol tatu proklami lau te talo Samoa le Samoa o lo langona le whamaulalo le loto matalia. Vi ia le li e leo se tala inga o se lotu. Idi mai moso ka kai me kala inga me o loku a mangako ke fisiri pe ese so swangi so se kale si o lungo fongai le I would love to. Kala ngoi le upu tala no fo history ya vi ia le li. Ka kire so nga kaukala se me ai ka ki kaukala ma le loto e whamaulalo tate tautala i le mautinoa a o le pulenga ua tō mai e le tua. For his kingdom and his glory. Nga tia le whatau wa a o le usikai, ia. E le ongi kangaka le tua e au ka whamaulalo pe moko usikai. Oka si maanga isuri. Se pe whea ko whai kai mga kumalango no tangata. Ia o mea langa al whea ko whai. Ai le mawhainga face. No one. Why? Ona o le lofa tu no o le tua. Ia le li. Whaftai, whamanuia le tua. Samoa le tunu pele. Walu tasi tolu wha oli maiva. Ia pole olu a fitu ono wha whalu o tasi wha. So tai mai ai. Muska kim kakalkal ngoi le lofo le tua. Mangua mau le vango. For those ele ikalia Yesu au e wa ia au lofo le tua soifua. Malo uso to whawhine tamati na malo le lofo le tua. Wha malo losi. Au wakaku ke wha longo ki ngā.
Pipi ia Yesu o Yesu le kali nga o Yesu ele se me ko ka fa po ko fa ko se ka se au nanga o umo na ta pena ta o ta to fa ma lalo ta lia ma ona o le lo fa tu no len tua nei mas o mo lava le fa va lo ma tu ma fa te tele lava Father thank you after tele lava ne fa fiafi ya o sa uni foi ta mai tu o ni no fanga tu nga ia tu ta mai le fa na lo fa muli mai ala uso foi mo le tu fa te tele lava Father thank you kona se wa una fatu wa au ta wala ngai no lo fatu no tu sai mo lo fatu no le so so ni lo nganga pa ia ma tu te tonu mo fatu tu ele ma li fu lo walo pele tama e la ve ina la vai manu malo ina la olo so i fu nganga mo lau fio ele ma li fu lo walo pele tama o lo ngalu la upu ele foi fu mai la val timi ne feta la ia ele ngata ile so tama this life and the life to come. Ele o li liula upu tama. Hallelujah. Si tia ia te oe me uma, so se Samoa na whafafonga li ne fiafi. Si tia tu se o matu watunu pele o Samoa, iona tai tai, lo na whainga malo. Iona tangata anu utama, ni a inga le tino ni woni e masani, si tia tu yo au lofa i leo noa. Hallelujah. O matu watua si tia tu maleloto e whamuralo. Pulenga le tio tama le au na foi lo tio te mo le ainga si tia tu yo wa lo fai le no. Hallelujah. Praise God. So si Samoa man tu ni por kalame le la tu te talo Father wa lo fai falo lo tu sai mo lo fa tu no tama. Wai foi ele o malamala inga luenga fai ina le podiuri. Satani wa fai ina e fa vau ma tu te le vale ya tonga fiti it's written. Ile swafa manu malo Yesu Kristo. Fai o e mesi tita ma o wala si titi a mesi lo walo fatu noa. Amen. A tia la vale fata uwa atama. Le aingo le fatu tua lau tele i so se ngangana i so se lanu. O e o salamo moni ma fatu tua ia te o Yesu Kristo. O ao lo fai falo lo e leo no tama. Lo nu i so ra edu e le fanga lo ina te talo. Tu sai ma lo walo fatu noa tu sai ma uvalo anga. O ao lo fai falo lo e leo no tama. Le ministry le uso. O maola fatu wa ma le fanau. Father, fa fete te lea o no lo walo fatu noa. Yaso tutoe o lo matu wola. It's an honor. Au na malfa maulalo yaso tutoe le ngate le neolanga. Au le ola tali. Malu pui pui au tangata. Lau fanau yo a awalofa. Au awa noa te tala e lau fio. O fina ngalo alofa e fatau nua e leo le loto tangata fa fete te le lawa nisi o soa. Au na fo yo lo angai mai se teimi. Manga tia o nani o na fata wa ta walanga lo lo fatu no nothing else Father. Amen. Na o Yesu Kristo na fa sa ta wina le tali o me u malava. Fa fitai ia vi o. Fa fitai tele ta mai ala lo wal pelo Yesu te talo al fa fitai tele. Amen ma amen. Thank you Father. Thank you Lord. Thank you. Wonderful thing. Ile aso afano
Se po Mario pena nai o ye tuai si. Pamaya tuai le tato proclame man ole upomoni pena na pasta titi salpea man patua ya Tania manuel po ya tu lungoala la somo titi male patua ya Tania spa pompo le tato proclame le na ele asa mo le tu laiva. Tavi tu lai mai le o 5 minute o te ai le tu la. E se pulu le tautua le Radio Samoa su 5 iwa tolu amo. Leo tapena mai pasta. So alo tangaloa pasta moe mausu ia pe foi a pasta e te wati ia mortato toi proclame le po tau longo atu si mai ala pa ponga Samoa. Tu te longo atu te alama le ne tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo atu ia te oe luna matango pie nene ua Mātou te whātalo whātu i le soafo Yesu e li o le ola, le li o le manu malo, i le nea fiafi, tātou por kalame o le taulongolongo. Ia upulawa i le tusi o le taulongolongo, ia wala mai le upu o le atua, pātupula ia i le tātou fia i le li. Pāwhila i atu i le au auna tofia le atua, ia so se fata whai taulanga, ia e ua whai foi ona whaafonga ma maua nei por kalame nea fiafi. Whawhila i atu le soafo Yesu, le ne fiafi. Whawhila i foi i na i o tātou mātua, tu āsina sina, ia le whaifoi na mō se awanoa e uru whale tapua i ne aso. Ia mō ne awanoa tātou te whalongolongo ai le upua le atua ne fiafi. Ia whawhila i atu ne fiafi, le soafo Yesu, tātou lii, mo le tātou whaola. Le whangaloina ia le tapua inga le ngata foi lea, so se Samoa o mwhaio na maua mai le Neipur Kalame, so se paengo le nei lalo langi. Ia, whai ona e mō me nei po kalame. Ia, whawhilo i atu oe, i le soafa whapelepele, o Yesu Keriso, tātou lii, mo le tātou whaola i le nea fiafi. Ia, whatalu whafoi lau sunga le o taito, nea fiafi, ia le lii, whamoni atu le atua, ia ma anga lei le atua, no soifua uauna, tau tua foi si o tātou atu nou. Ia, la whaes tātou talo, ina tu ina atu le sunga whaifiau, so alo, ia tangaloa ia wale
upu fola le atua ne fiafi whaftai le atua ia lava oe o mātou o mai ne fiafi o na o le polkalame o le taulongolongo ia se isi o mātou malosianga ma nala upu e te fisosoani mai mai na lue mai e whaasino ma whailoa lo mātou savalinga ia te oe ma o la upu fo'i e mausali ma malose o mātou tangata i lo fina ngalo talo le atua anga le mai ai la upu ne fiafi whamanuia i so o se Samoa o mawhai o na whaafufonga mai le nea fiafi i tu e fio le nei laulangi ia anga le lei ma e whamoni atu ia te atou e ia la upu o se pai la au e au ngā ia fisosoani ai le mawhatianga e na ngata fo ilea o mai o whianga iai i le nei soifuanga ia o e whaava vaufu i atu lo vienga lo suafa Yesu Keriso amene amene amen ia o le tusi mataiolo na mata upe fitu o le fai upe luas ful ma le fa o le fai upe luas ful ma le lima ia o nai fai tau ia ua filifilia e fa autu ia ise fa malosi nei po ia ai mese foi o le tau longo ia le le fionga pa ia le tua o le au fai tau wina e fa pea o le nei ai se fa longo ia upu nei ma faia e ia o te whaatu saina o ia i li tangata poto, o na whaialo na whale i lunga o le papa. Whai upe luasu ma le lima. O na tō mai ai leo wanga, ua o mai fo i tāwhenga, ua angi mai fo i o matangi, ua pesi mai i lea whale, ai le i pa u lava ia, a wā ua whaavaina i lunga o le papa. O le au tu o le e fiafi e whaapuina whaapea o Yesu o le whaavai papa. Jesus is the solid rock or the solid foundation. O te loa e manino ma malamalama le fionga le tua. Pe ona whaitawina e tu sai ma tusinga ma whaamaumaunga a le whai evangalia o mātaio. O loo whaamatala i e mātaio ia pe whaamaumauina fo'i. Le whaata oto na si tia Yesu, pe whaamatala ina i Yesu. E masani o na whaamatala ina e la tau te sue ina le fionga le atua, e whaapea. A tala noa Yesu i mene o whaata oto. E pe e whaautua lo na manatuanga i le malo le atua. Mai se fo io mea moni o lo o finangalo le atua ia e whailo mai i le tangata whaatua tua. I le tusila le ntātou whaitawina o lo o tala noa Yesu i tangata whauwhale to a lua a two builders po o tangata whauwhale. Ea whamaileo le tala Yesu e tusam whaamaumaunga a mātaio. O lesi tangata na whau le whale i lunga o le papa. A o lesi na ia whau pe whausia le whale i lunga o le one. I le e tu sai ma le whaamaumaunga mātai o e pe fōlinga mai. Both houses look strong. Le lei whale, le lei mea uma, le lei fo i le whaatinoina. Ia mai se fo i o le ngā ruenga a e na lātou whausia. Ai whai mai Yesu, e ngā ale jasi le whale ma whai o na tū mau. O lo o mai e Yesu e tusa ma le whaata oto lea. Ua na o le whale na whausia i lunga o le papa. O le ese esenga, the difference was not the storm e tusa ai ma le whaata oto. E le o le a whale ese esenga. E le o le ka muta fo ipo le tangata na ia whausia le ese esenga. E le o mea fo i na whausia ai whale ia le ese esenga. But the difference was the foundation. O le ese esenga, o le whaavai, po o le whaavai lo na ese esenga. O lo o whaamatala e Yesu i, ma whaatusa i Yesu i tangata e toa lua. O le vaenga lea o te fia tala noa i le fiafi le nei. E pe e whaautu ia ile se manatu o se whaamalosi a se taulongo fo'i sa moalo uatonu pele. Ai maise o i tātou uma whai o na whaafofonga mai le nei fiafi le nei polkalame.
toe fo'i i le papa moni. Pe tātou te toe fo'i i le whaavai moni. O loo manino ia le fionga le atua e pei ona si itia Yesu le whata oto lea. O le vaenga mua lea o te fia wha malosi ai, po le manatu mua o te fia wha malosi ai lea fia fili nei. God is the only unshakable foundation. Amen. O lea tua, o ia o le whaavai moni, e le mā lue. O lea tua, o ia o le whaavai moni, e le mā lue. Fa meile salamo e ono sfulu ma le lua, alo na fai upo e ono, olo iei upo e whaapea. E moni lava, o ia o lo upapa, ma lo whaaola tanga, o lo olo maualunga, e le whaanga e ina au. He alone is my rock and my salvation. He is my fortress. I will not be shaken. O le whaavai sili o le atua. E mei o le whaavai mausali, o le whaavai mautu, e pe o upu o le whaisalamo. Whai mai e moni lava, o ia o lo upapa, o lo whaaulatanga, o lo olo maualunga. Sa moa le atunu pele ai maise o i tātou uma o e tali tonu i le upu o le atua. E le aise whaavai sili aku, ngai lo o le atua. O ia o le whaavai mausali. E le aise se isi mea i sili atu o na mausali, i le soifuanga ma le lalolangi o lo o tātou iai, e tu sa atu ma le atua. Amen. O ia o le papa to atasi, o ia o le papa moni, e le mawhaio ngā mā lue. Lona winga, e o a whita, o a whaingata, o a whaafita uli, o a me o mai. E le mawhaio ngā mā lue, le whaavai papa lea. Awa o ia o le atua, o ia o lo tātou olo. O le vaenga lona lua, o mea umai whaavai i lunga o le one. E le petia, everything built on sand will collapse. E kusa ma le whata oto leanga si ikia Yesu. Na fausia le isi fale i lunga o le papa, na fausia le isi fale i lunga o le one. You know, let us be honest before God. Pe akako mawhau ma tātou wa aianga i le fionga le atua. Sia tātou watunu o Samoa. Samoa is a Christian nation by name. Ai sea, whai mai e whaavai i le atua. Ai ke loo le upu moni lava. Many lives, many families, many leaders, many churches are building on sand. Ua le whaavai, ua le o toi iai le whaavai mautu, ma le whaavai papa, le whaavai mausali. Ai sea, o ngā suinga o mea o le soifuanga o lo tātou iai. Te le tangata ua whausia lo lātou soifua ma lo lātou wola i tupe, le tamau ainga ma mea maua, au te manao e tau atu i a te oe le lea fiafi ma le upu o le atua. Money cannot save you. Wealth cannot save you. Ai sea, e mawhaiona e mau o nei ai e mativa atai au. E mawhaiona tele au mea i le aso le nei, ai ave seina tai au. Ai a whaavai lo soifua ma lo uola i le whaavai papa o Yesu Keriso. E mausali. O a wha, o a whaingata e pe o le whata oto lea na si itia Yesu whaimaia e le mā lue. Iai nisi tangata ua whausia o lanto uolanga. I mea o le tino nei. Some people build on reputation. Le tamau ainga ma me maua. Ke maha oe wha i loa ia te oe ma wha ma losi ia te oe ma taulongo ia te oe le upo le atua. E le ma whai o ngā, e le ma whai o ngā mausali. E nisi kaimia, e nisi tangata e, wa avea le tele o mea e ma whai o ngā maua, kele mea e ma whai o ngā whaia. I le soifuanga ma le o langa ua tātou iai. Ua whai lea ma wha moe, ua whai lea ma wha avai o le soifuanga o le isi tangata. A ua ngalo ia te i tātou. O Yesu, o ia o le papa moni. O ia o le whaavai mautu. E peo na au maia Yesu i le vaenga lea.
O Yesu ai le whataoto lea, he warns us that storm will come. Mai Yesu inga ua uma o ngā whausia o whale i e lua. Mai o ngā angi mai lea o le matangi. Ua ia la patai mai a te i tātou. Ke lo foi o le wha manatu leo le upu o le atua mo i tātou. Le tangata wha atua ma le tangata talitonu. E le solo le leia i pēa le soifuanga. Te le wha whitauli, te le a wha, te le mea wha ingatā ua whita iai ma tātou le nei taimi. O a wha o lea, o le taungata o le soifuanga. Family storm. O a wha i to tonu a inga ua lepeti ai le nofo le leo a inga i le nei vai tau o tātou iai. Ai sea, o ngā ua ese le mea ua wha vai ai le soifua ma le o langa o le tangata i le atua. Spiritual storm. O a wha le anganga. Ua tau au ina mou ese mai ai tātou i le wha vai. I le wha vai mautu ma le wha vai mausali. O Yesu. National storm. O le asau whaafofonga o le asau sila i le tūlanga ua iai le nei vai tau o le soifuanga tātou te ia. Te tonu o le atunuu. Ia ai mai se fo i o nei atunuu o lo tātou wau mawai. Ai asi o tātou atunuu o Samoa. Ua le maua se nofo le lei. Ua le maua se nofo fe alofani. O a wha ia o whainga le li o le lalolangi. Ai whaafitai le upu o le atua. Na ia la patai mai a te tātou. Mai e iai le taimi e o mai iai a wha. E iai taimi e o mai iai tā whenga. E iai taimi e angi mai iai matangi. Ai te lo le tā ua leo le wha vai. A wā a sao le mea e wha vai ai. O tātou a inga le kalesia. Ai maise lo tātou watunu. O a whaingata, o a wha, o a me o mai. Whai mai le whata oto le na si itia Yesu. E le ma lue lue. O le fesili ai sea. E le o le tangata na ia fausia. E le o mea nga fausia ai. E le o le poto ma le iloa le tangata. Ai o le tali. Ona e faa vai i lunga o le papa. O le fesili o ai le papa. O Yesu Keriso. E pe o upu o le salamo i le fiafi le nei. O le vaenga lona tolu. O te fiatala noa i le fiafi le nei. Wa tatau ya te tātou Samoa must return to obedience, not just religion. Wa kakau ya te tātou tangata Samoa uma, ona tātou toi fo i le upu le atua. Usi tai le upu le atua, ai leo langa lotu. Awana e soifua ma o wola mai, i te tonu e kalesia, te tonu o lotu. Ai a tātou va ai suinga ma mea wā ngai mai le taimili nei. E le o se mea e tau nā tia ua lepetia ai le nofo le lei. Mafutanga le lei e le ngata i to tonu o a inga, o to tonu o community ai maise o to tonu o le malo. O le fesili ai sea. Langa i le mawhai e mea ia o ngā whaatu mawina i tātou. Ke lofa mai upo Yesu i le whaata oto le. O le tangata poto. Na whaatusa ia Yesu, whai mai o le tangata e whaalongo mawhai le upu a le atua. Not just to hear or not just to listen. A ia whai mausitai ma whaatino le upu le atua. Le angai te tau na tino mai le upu le atua. I o tātou soifua au auna ai maise o mea tātou te whaia. E le whai mai Yesu o e whaalongo i lau upu e popoto. Ai whai mai Yesu o le whaalongo i a upu ma whaia e ia e whaatu saina o ia i le tangata poto. O le wha maalosi le fiafi le nei, sa moa le atunu pele, ai mai se o se tasi o mawhai ona wha afofonga, ma maua mai le tau longo le upua le atua. We must live the word every day. I te tau ona e soifua ma o wola i le upua le atua. Ai sea, le anga o Yesu o le papa moni, o ia o le wha vai mautu, e le mawhai ona malu e lue. O a whaingata, o a wha, o a me o mai, a whai e wha vai lo tātou soifua, i lunga o le papa moni o Yesu Keriso, e le malu e lue. O a matangi, o a wha, o a me o mai, e le mawhai o na malu e lue. Wha mai leo upo Yesu, o le tangata valea, e wha alongo, ai nate le whaia.
Ua whaatusa i le tangata na ia whau lo na whale i lunga o le one. Mai le ala tuspa ia ina ua angi mai ia wha. Ua pesi mai matangi. Ua o mai wanga. Mai ona pa u lea i lalo. O le fesili aisea. Ona i se le mea e wha vai ai. O le taunongo longo, ma le wha maa losi o le upu a le atua. It's a reminder for all of us. O se wha manatu mo oe, o se wha manatu fo i mo i mātou. Ele nei e fiafi. If God is not our foundation, we will fall. If God is our foundation, nothing can shake us. Ke loa a wha vailo soifua, a wha vaio tātou o langa, a wha vaio tātou a inga, a wha vailo tātou watunu i le papa mautu o Yesu Kariso. E le malu e lue. O le wha malosi lea le upu o le atua, o le taunongo longo fo i leo le finangalo o le atua i le nei fiafi. A whai o e maua le upu o le atua i le nei pou, o le wha manatu o Yesu, o ia o le papa moni, o ia o le papa mautu. Wha vailo soifua, wha vaio tātou wola, ia Yesu, o ia o le papa mautu. Ia wha manuia le atua i le nei fiafi sa moa e le lau whaafonga. E ala i le fionga le atua i le nei fiafi whaafitai. Tātou i whamatano. Whaafitai lau upu le atua mātou whanongolongai. A lava ai nei lau au ne le nei fiafi. Whamanatu ai mātou o e lava le atua o le whaavae moni. A le whaavae o mātou o langa ia te oe. E malue mea mātou te whaia. O le whaavae fo lea sa tā ua le apostolo Paulo o umana tuina. A vei mātou matufunga poto e loa o na whau i lunga o le whaavae o umana e tuina. Le whaavae fo lea o lo iai si o mātou atunu. E whaavae ia te oe sa moa. O na manuia leo mea uma mātou te whaia. Whaaftai lau upu o mātou whanongolongo ai. O e foi nisi o whanongolongo i le nei fiafi le atua. A vea matau longolongo le atua. E toe maa natua i mātou i le finangalo la wafio tama. O uma foi na e whetalai o lo i la wafionga. A fe vai ai a inga i le tu mau. A fe vai ai foi maa lo e le tu mau. A fe vai ai foi e ka le sia e le tu mau. A wha vai a te oe o na tu mau leo mea uma tama. O mana mātou whai o mātou ngaruenga le nea fiafi o mātou sauni fo i le tu e mano lo. Whamanuia le tu i whawhenga inga umam whare tua o e ro ngā lue le tu le ne aso. So se whata whaita o langa o lo whapea o na a langa ina ila ua fionga lo mātou tua e whamanatu ai le tua. Lo le leima lo whamaon. Ia le ngata fo i le ala o auna le sunga le au ia teito le tua le whaiwina le tua le po kalame le nea fiafi. E lau whamanianga tu mau pere whaunga ia te ia. Poto male ata mai. Ia wale tua le wha tuntunuina mal fa tunu fola wino le nei polo kalame lo mātou tua whamanuia fo ia i mātou na wauna sa ala wa aina la ufionga ai mai se fo i le sunga le whawhengenga e te wati le tua mai mātou umalawa le nea fiafi mātou ta ape le nea fiafi leo leo ina i mātou nungoala o le awia whaafoe lau afio mātou sa amata avale le tua tau nui a ingo le vi inga le whaafoe te oelo mātou tua manuia le tua le malo longa le nea fiafi le tua se o mātou tunu le tua whaawau pēo whaamanuianga lau whaamalo longa le tua ia i mātou uma lava le tua fo le vinga ia te oe mātou ta api whaamanuianga me lau fio ono lo sua whapele su ke riso o mātou wole mavala o tuai amene ma amene Mene. Dia ime
e ia e matala I whainga ale fili e whale anga So o se mea ua ui mai ai O oi e se ai O te lui ma o wha malosi O no sa I ma le wha maoni O inga na o le ke wisi ano E lo wha moni Rai le pes, le whaingofie le alu I le li. I le whaingofie. Ea o lau a whai unga. E whaingofie e lau alu le li. Ea a whamalo whaaptai. Ia na au auna le leipo. Pasta so alo tangaloa. Pepo ia pasta moe mausu pila. Ea malisunga ia te wati. Tau sanga mōre por klame pa ai o Nepo, ngona arpia fia ma bebe I le li. Ia lawa tātou, manu o tātou tunu. Olo maua tau mapa pa le nganga. O tangata la toi misi ai. Ia a le poe poe maua lawa. Tātou te maua me le lei. Pa moe moe ai le li, e fesili ai le li. Ia lolu ane poto si le fia o tangata tu lou. Tale tonu ai ngata. E tau te pesili ai le li. Wha moe moe le li. Tātou te moe ai mea uma. Mori wha maa loma le whaapatai lau pengarunga pa ia le atua por kalame uma le nei po. Ianu ma le mana le opo. A wani a nganga mo ia marona maa lo. Whaapatai ta pena maa lora sauni. Ria po ia kane sia o loa pena o na fola ane tala le su ke riso. Maua ni nganga mo I moron malo whaatai po atu nei po la whingan venga ia iai le lofa o le atua mo I mano longa pi le mu manuia ka le sia o loa pena na whapare le manu ai tau suina le vai o soifua ia manuia ngā le atua ia mo ni nganga mo I moron malo whaatai tēne nama toi fo I mai o tātou porklame na le isi lua pa iaso o I luma ai whaatai tēne lama nei po Taba asiata whaapatai tēle lava. Nā arto whine maputa mai ale fiapi o le ua. Whai ufo e lau tautua lo e maputa mai a maise o le mātango fie o lau feedback mai lungo por klame. Taba asiata lofa te le atu. Manuia malo longa o le leipo. Sa o lava. E le na o li me ai o la isangata. O le anga pongi. Kufo. Tufi mua ka mafa va le nganga. Ia ngā roi lo lea,
fai ia kau mafa partino. Ya, lo patu te pa asiata, ria malo longa le po, pe lo ai pea, pe na po i paitua ia papua tau sanga, papatai mapatamai, ya, le ngata i lea o ai fo, o i maisi ka lo fai, o misi aku le alo ka kumasingi, o le poli, o ai lofa te latu lato, umala mana maputa mai, se lina se osi mal no fualo fa te tele lava ma no maputa mai ia mai lato umala ma sai lunga le apia polinga fa fonga mai tato por klame fa le nganga nei po ia telin fa manga o tato moa i le lofo le li Violetti Nielsen fa tai Anita Nielsen ma lo fa tai pasa o kuso Yosua fa tai maputa mai ia manisi lava la fingaluenga lunga le apia polinga ia male ator tato tino fa fetai tele ele to wanga le male taliaina lava le tautua le Radio Samoa su lima eva tolo amo manuia mano longa le nei po pa apuina i tato le apu lau tele o lona alofa tu noa dato to famo file mulo na ngale lei ala pai tai au le manuia fo i lava le inga ya tia pela ba mafuta mai ai au kilani manu tu to a oi sa mona lua le atu Pacifico atu no mauma netno alofa tu taito moto tato vana bala ia i no fuanga tau sia i tato yona au alofa Valo tusa so tato manuia. Lopa te atu i tua asinsina i ta maa, ai o tina, ia maua so i fua turo i tino sili le anganga. Nuia na upe ngā ruenga i so stovine, nuia fola e meso le upo le ola solu i o tato vai. Maan lama i o tato wala. Lopa te atu so sa maota ngase, maota malawa, pata o to lian mano le atu nuu, ngase o tino ia o te ora nei mātunu e mamau le li imalana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ipu. Mua manos tātou te au aunai mo ia malona whingano ai lofa te le atu manuia mano longa le nei po. Taito taroto le au auna soifua ma ia manuia.